Ei teng a kimukhawm ding, amah min phatkhawm dingin a hong puak i Topa minthang ta hen. Amen. Tuni i simkhop ding Lai Siangtho Luka lian 2. Ah a pai hi. Tua bangin minsazian a kikhumsak dingin a pai ciangin tenpih dingin zuthawl a piaksa a lawmnu Mary tawh a paikhawm uh hi. A lawmnu naupai hi a, Bethlehem khua-ah a tam sungun a nau suah ding hun hong tung hi. Zintun nading mun dang khempeuh mi dim khinta ahih manin ganbuk-ah tung uh a, a tacil ahi tapasal khat nei-in puan tawh tunin ganen nekna kuang sungah a sial hi. Tuucingte le vantung mite. Tua hun laitakin gamlakah a tuuhonte a giahpih tuucing pawlkhat a om uh hi. Amaute kiangah Topa vantung mi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong tan ahih manin a lau mahmah uh hi. Ahi zongin vantung mi in, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tu-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi. Amah na theih nading uh a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat a na kuang sungah a kisial na mu ding uh hi," a ci hi. Tua khit phetin tua vantung mi tawh vantung mihonpite thakhatin hong omin Pasian phatna la sa uh a, "Van a sangbelna ah a om Pasian minthang henla, amah pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen," a ci uh hi. Vantung mite vantungah a ciah kik khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua-ah pai-in, "Topa hong gen hih thupiang va en ni," a ci uh hi. Amaute nawh pai mahmah uh a, Mary le Joseph le gan an nekna kuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Tua bangin naungek a muh uh ciangin vantung mi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente gensawn uh hi. Hih tuucingte thugen a za mi khempeuh in lamdang a sa uh hi. Mary in ahih leh a lungsimah hih thute ciamtehin a ngaihsunsun hi. Tuucingte zong ciah kik uh a, amaute tungah kigensa bangin a zaksa le a muhsa uh thute hangin Pasian min a phat uh hi. Amen. I Topa in ama kammal tungtawnin ah eite adingin ah hopihna awte hong sak ngiat ta hen. Jesu suahna i et ciangin ah, i gensa zong tampi tak om khin in. Himah ta se leh tuni-in ah, i etkhop dingin ah Jesu bang hangin hong suak hiam cih leh ei mimawh leitung mite hong honkhia ding, hong gumkhia dingin ah Pasian in leitung hong paisak ahi hi. Halleluiah. Mi bangah hong piang theih nadingin ah Mary le Joseph zanga, amen, leitungah hong suak ahi hi. Jesu hong suah theih nadingin ah Mary le Joseph Pasian kammal, Pasian thu na mang, Pasian na na sang, mun na na pia ahih manin ah Mary sungah Jesu hong pai thei ahi hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah Jesu hong pai theih nading, Jesu hong ten theih nadingin ah ei mahmah zong i nuntakna sungah tua Jesu i phala, i sanga, i lungtang i awngsak nak leh i Topa eite sungah hong teng nuam, hong suak nuam, halleluiah, eite tawh hong omkhawm nuam Emmanuel Pasian ahi hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Ama thute khat panin ah thumna i et ciangin ah, a tangthu tampi tak kimu khin hi. Lina pan i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh Joseph le Mary te Nazareth khua panin ah Bethlehem ah min sazin mate, min khum ding ci ni. Tua dingin ah amau pai dingin ah, hong khen in ah, hong kiging laitakin ah a lawmnu Mary pen naupai hi ci. Lai Siangtho sung i et ciangin ah, Nazareth panin ah Bethlehem pen tai 90 bang kigamla ci. Pongman in ah mihing khat pen tai 15 panin ah tai 20 kim ni khat a kipai hi ci. Ahi hangin ah Mary pen naupai ahih manin ah pongman mite danin ah hat lo ding mate, nawhpai thei lo ding, tangzang lo ding ahih manin ah amau pen a tawm pen ni 10 pan, ahih kei leh tua study ka bawlna sung bang hi leh ni 15 panin ah 20 kim peuhmah bang Nazareth panin ah Bethlehem khua pai ding hi ci-in ah, Lai Siangtho kanten in a gen hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i Topa Jesu mahmah zong mate hong suah nadingin ah Pasian ciamsa, Pasian geelna khempeuh a tangtun theih nading, mihing lam pan hi leh bel Joseph te Mary te nuntakna dingin ah i ngaihsut teh ka laisai baih het lo ding mate, naupai laitak nausuah kuan khawng a khualzin cih pen, tulai-a ei bang a tamzaw ten thei ding ei ve mate. Nausuak kuan kha 6 kisap, nausuak khit kha 6 sunga, vanleng tawh yuante bang len ding hong phal lo ei ve. Tua laitak hong nau i pai leh bel mate, kum 1 kim bang kikhawl kha pah cih dan. Bang hang hiam cih leh nau a dinga lauhuai mate. Ahi hang tua dan hun hi mah ta se leh Mary le Joseph in Bethlehem ah min khum ding kumpi thuneihna a man loh phamawh hi mawk hi. Bang hangin ah hih Caesar in hih bangin ah min khumna mate hong nei dihdih hiam cih leh amau pen Rome gam khutnuai a a om mate Judah mite ahih manin ah a thu a man loh phamawh, a zuih loh phamawh hi mawk hi. Tuni-in ah i gen noppi pen bang hiam cih leh a neu 4-na le 5-na i et ciangin ah, 5-na, min sazin a kikhumsak dingin a lawmnu Mary tawh a paikhawm uh hi. A lawmnu naupai hi ci hi. Nupi naupai ten lim theih mahmah ding mate. Naupai sunga khualzin pen baih het lo ding, hamsa mahmah ding hi. Ahi hangin ah Pasian hun hong tung theih nading, Pasian kamciam, ahih kei leh Pasian i geelna a tangtun theih nadingin ah hih ci ngaihsut leng, oh, bang hang kumpite in mate, hih Caesar in bang hih dan a geel hiam ci thei hi hang. Amah pen kumpi thuneihna tawh mate kiliansak mahmah, a laisa hih pen bel, Judah mite ka khutnuai a om ei, kei cih bangbang hi ei ci a mate, amah i ngaihsutna bangah bang hiam cih leh sia a kaih nop mana min khumna a la ai ve, mimal a simsak ai ve. Lam khat pan i gen nop a bang hiam cih leh simmawhna ai ve. Hihte pen ka sila uh mate, hihte pen ko khutnuai a ka ukte uh hi ci a, amau lam pana ut bangbanga mate sia a kaih theih nadinga a min sei in ci ding a min khumna a laksak uh ahi hi. Ahi hangin ah hih munah Caesar in a tel loh khat bang hiam cih leh Pasian in Lai Siangtho sungah a ciamthu a tangtun nadinga thupiang ahih lam a man phawk kha lo hi. Ei zong tu laitakin ah i gam i lei haksa mahmah hi. Kumpite in aana mate, ukna buluh ci-in ah aana deih manin ah mipite, bangci dih a, it het lo taka ci ni, bawlsia hi ve. Amau ngaihsutna bel ukna aana khempeuh ei khut sungah hi ding, ei khang ah kip ding ci-a a lunggulh hi. Ahi hangin ah a tel loh khat uh pen bang hiam cih leh Pasian vangliatna le Pasian kamciamna a tun nading a piang ahih lam amau tel kha lo hi. Hih Rome kumpite in zong Pasian in Lai Siangtho sungah, Thuciam Lui sunga kamsangte tungtawnah a kamciamte, a tunsak ding thute, Mary te suak kuan ta i cianga, aina, Nazareth ah suak ding lem lo ai ve. Bang hang, Pasian kamsangte inah Bethlehem ah suak ding ci-a kamsang khin hi mawk ai cianga, nawhsa taka bang ci dia, Anna tawh ci nei mate, Anna tawh minsia in lakna a neih kei leh Mary te pawl paipak lo ding dan ai ve. Bang hang, nau suak diktak lua i cianga. Tua i cia Pasian kamciam a tun theih nadinga pai loh theih loh dinga Pasian i gelna na hi gige. A yang inah Sisa in bel a ngaihsutna bel a laisa hihte pen ko khut nuai a om, ut bangbanga siah ka kaih theih nading cia ngaihsun kha thei ding hi. I nuntakna sungah zong i muh theih loh dawimangpa i zong khanin nasepna mate, huihlak khanin nasepnate a kipan khuamial nasepna sungah dawimangpa na tampi tak i theih loh kala sem thei. A yang inah ei thu-um mite Pasian tawh i kizop nak leh nang a dinga na kip na pam haksatna lungkhamna mei banga a zing phial zonginah Topa nasepna ong tun nading, halleluiah, Topa vangliatna i muh nading. Tukum bang i thulu ah Pasian vangliatna muh kum i cih ngiat mate, the year of miracle cinah Pasian vangliatna i muh nadinga a tuamtuam tu laitak bang mate ei i pawlpi biakinn ding zong lua kisa thu ngen, zong mun 10 val bang ki-en lem thei mahmah lo mate. Inah a taktak hi le pen Topa lemsak nuam le zong a lem thei luai ve. A yang Pasian in a vangliatna a tuam diakah musak nuam hi cih kei bang tel mahmah hi. Halleluiah. Mary te Joseph te zong nuntakna sungah nau suah kuana khualzin pen baih het lo ding hi. A yang inah amau Pasian kammal mang inah lungduai taka, kiniamkhiat taka, pau lo phun lo a na na pai ahih maninah Pasian vangliatna, Pasian nasepna a tangtun theih nading amau a kiphalna kimu hi. Ei thu-um mite zong Pasian vangliatna i muh theih nading, Pasian ei sungtawngah mate, ahih kei leh ei tungtawn a Pasian vangliatna a kimuh theih nadinginah eite zong Pasian kammal manga, zui-a i kalsuan ding, i paikhiat ngam ding Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Gukna bang kimu hiam cihleh, tua Bethlehem khua a tam sunga Mary pen a nausuah hun hong tung hi ci hi. Nausuah hun tungte bel nupi nausuak ngeiten thei de mate. Kipei velvel nuam a mate, a kuk kei zong om maw. Tua ciang a gei-ah pasalte buai mahmah ve mate. Amau bel na sa lua, pasalte la buai mahmah, lungkham mahmah. Kihuh thei lai lo. Tua dan mah hih munah zong Mary le Joseph pen na na sim buai mahmah dia um kai ve. A nausuah hun tung ci mawk hi ve. Ei dan nak, 911 khawng ei zong mate, Grab car khawng sam thei lo dia ciang mate, zato la om lo lai. Bethlehem ah inn ngah zo lo lai. Cimawh mahmah, buai mahmah ding, haksatna le lungkhamna tampi tak tuak ding hi. Khatveite i haksat vanglakte, khabei kuan khawng a sum hong bei inah, sum bei le i antang sathau bei khawng kituak thei, i ci bei khawng kituak thei mate. Tua bel lungkhamna kibehlap ahi ve. Aina, sum om kei phial zong nek ding antang sathau hong om le tawmkhat i lungkhat nuam deuh mate. Tua dan mah hi ah Mary te Joseph te zong nausuah hun tung ta, inn la nei lo lai, inn sungah la mun ngah lo lai. Aina, lungkham mahmah ding hi. A yanginah amaute a phun lam kimu lo hi. Sagihna i sim ciangin a bang kimu hiam cihleh, zin tung nading mun khempeuh dim khin ci. A nihna, ganbukah amau tung uh hi ci. A thumna, a tacil ahi pasal, ta pasal khat nei hi ci. A diakinah tacil nei ten thei ding mate. I tacil bel ka laisa kilawp ngiat. I kep dan zong kibang lo aina. I deihsak dan zong kibang lo ci ni. Na khempeuh kineisak nuam. Tua dan mah Joseph te zong a tacil pen, mun hoih pen, inn nuam penah suaksak nuam ding hi. A hoih pen dinga mate deih ding hi. A yanginah Pasian geelna hong tungta maw, amau lamet banga nausuah nading mun inn lum nangawn ngah zo lo dinmun hong tung mawk hi. Ei zong i nuntakna sungah i theih loh hang Pasian geelna khat om nak leh na phut haksatnate, nang a dinginah ni khat nite na lungdamna, Halleluiah. Na hotkhiatna na ngahna mun Topan hong suaksak ding ahi hi. John Piper kici i lai-atna khat ah bang ci hiam cih leh, bang hang in ah Jesu in Bethlehem ah hong suak in ah om nading inn ngah lo a, gan an nekna kuang sungah mate kisial in ah, ganbuk sungah hong suak zenzen hiam cih leh, zinbuk ngah zenzen hi leh, aw, leitung bup a honkhia ding, leitung mite a honkhia ding Jesu a suahna ko inn ahi ve maw ci-in ah kisa thei, kiphasak kha thei ding hi ci. Bang hang in ah lupna nuamte hong zang lo hiam cih leh, lupna nuam a bawl lettama mate singbawl siamte in a keima bawlsa, keima company pan a kitho, hih mattress te, lupnate Jesu a suah nadingin a kizang hi ci-in ah kiphasak kha ding hi ci. Bang hangin ah Bethlehem ah suak hiam cih leh, aw, khuapi Jerusalem khawng ah suak leh, aw, Jerusalem i khuapi ah, a minthang vangvang khuapi ah eite a ding i gumpa Jesu hong suak hi ci-in ah mite kiphasak kha ding hi ci. Tua ahih manin ah a neu penpen, a niam penpen mun dongah i Topa Jesu in ama kisial nading, ama hong suah nading mun hong teelna pen a niam pen eite hong teel man. Halleluiah. Eite hong khual man ahihna a thakin ah Topa in hong hopih ngiat ta hen. Jerusalem ah kumpi in ah khuapi sungah hong suak zenzen leh ei tuucing bang ahi eite in Pasian i muh khak nading, Pasian i biak khak nading lampi om thei lo hi. Ahi hangin ah Pasian hong geelna, Pasian i hong deihsaknate hong tangtun ciangin ah a niam penpen tuucingte dongin ah Pasian in amah mel a mu dingin ah, halleluiah, amah a bia thei dingin ah Bethlehem gan an nekna kuang sung teel mawk hi. Topa in mimal kim hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Pasian deihna a tangtun theih nadingin ah khat veivei ciangin ah ei zong i kiphal kul hi, ute naute. A kisap leh zong i kalsuan kul a, i paikhiat kul hi. Ei nopsak bek, ei deih bek ahih leh bel Pasian vangliatna kimu lo thei hi. Tua ahih manin ah Pasian vangliatna i muh theih nadingin ah ei mahmah zong Mary te Joseph bangin ah mate, gan an nek a niam pen mun ahi phial zongin ah Topa min tawh ahih nak leh kiphal ding hi hang. Halleluiah. Jesu hong suah nading mun ahih nak leh, Topa lungdam nading ahih nak leh kiphal ding hi hang, kuankhia ding hi hang, piakhia ding hi hang. Tua ahih nak leh i nuntakna sungah Pasian vangliatna kimu ding hi. Jesu mahmah zong Bethlehem ah a niam pen munah hong suak ciangin ah a niam pen tuucingte in na na bia thei a, a pil pen mipilte, aksi lam a mute nangawn in ah Jesu khephung dong hong tung hi. Ei zong i nuntakna sungah Pasian i muh theih nadingin ah i nuntakna sungah kiphal a, halleluiah, i lungtangte awngsak a, Topa ading mun i piak ding. Tua ahih nak leh Topa in eite adingin ah ama vangliatna hong musak ding ahi hi. A neu 8na bang kimu hiam cih leh, 8na le 9na i et ciangin ah tuucingte pen a niam pen nuntakna mate, ahih kei leh mite i bangci dia, a kam a mala bel hoih kei in ah simmawh mate, tuucingte pen a mite i sep nop loh ci ding hiam mate, gan gam sungah, lo sungah a cingte uh hi mah ta se leh Pasian in a niam penpen mite nangawn a na phawkna kimu hi. 9na sung i et ciangin ah amaute kiangah vantung mite hong kilangin ah Pasian minthanna vangin amaute hong tan ciangin ah tuucingte lau mahmah ci hi. I nuntakna sungah niam pen kisak laitak nangawn in ah Pasian in ama vangliatna tawh hong tan nuam i Topa ahi hi. Halleluiah. Ama hoihna hong musak nuam, ama aw hong zasak nuam. Hih munah i simsuak ciangin ah bang kimu lai hiam cih leh, tua vantung mi honte in ah phatna la sa in ah tuucingte tungah a sakna kimu hi. Eite zong niam pen kisak laitakin ah Pasian in ama aw nem teng zasak nuam i Topa ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa lunggulh ding hi hang. Mihingte ngaihsutna bel tuucingte tungah bang piang peuhmah ding hiam, kuan phawk kha ding hiam ci kha mah inteh, Pasian in phawk hi. Halleluiah. Tuucingte pen lungdamna thu hong tun nading, lungdamna thu a kigen masa penpente ahihna uh hih munah kimu hi. A neu 10na sungah vantungmi in, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading kong puak hi, ci hi. Lungdamna thu hoih, lungdamna thupha nungzuite bek hi lo in ah, tuucingte nangawn in za masa ahi hi. I nuntakna sungah ute naute, Pasian aw i zak theih nadingin ah ei mahmah i kiniamkhiat ding thupi ahi hi. Amen. Tuucingte lam pan bel i et ciangin ah vantungmi cih khawng, awging ngaih cih khawng, khuavak cih khawng mu ngei lo ahih manin ah lau ci hi. Lau mahmah ci hi. I nuntakna sungah Pasian aw tel kha lo a, Pasian aw i zak ngei kei le bel kilunghimawh in ah kipatau thei hi. Ahi hangin ah Pasian aw ahih takpi le bel tua aw in pen nang hong lau suaksak lo ding a, lungnopna, daihna hong piangsak ding ahi hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh amau a dingah a thak a zakcilna aw, a muhcilna Pasian vangliatna ahih manin ah lau kha thei mah hi. Ahi hangin ah tua aw pen Topa kiang pan hong pai vantung mite ahih manin ah amaute a dingin ah launa hi lo in ah lungnopna suak hi. Halleluiah. I lungsim takpi tawh Pasian muak a, kiniamkhiat a Topa i san nak le bel lunghimawhna, buaina, haksatna thuak kha mah ni. Tuate pen nang a dingin ah na teci manpha Topa in hisak ding ahi hi. Halleluiah. Na lungnopna, na lungdamna, na ngahna mun hong suaksak ding ahi hi. I haksatna kuampi, lungdamna kuampi Topa in hong laihsak thei Topa ahi hi. Tuucingte a dingin ah zan khuamial laka a tuucinna tualpi ah, a lo lai uh ah lauhna tawh a kidim laitaka amau a ding lungdamna Topa in a na heisak bangin ah eite zong i haksatna tualpi tungah Topa in lungdamna mun zanglei suahsak ding pen i Topa deihna ahi hi. Tua ahih manin i Topa mah lamen ding hi hang. Halleluiah. Bangci hiam cih leh David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi ci hi. Amaute lauhna pen amaute honkhia ding Khrist Topa a suahna thu kizasak mawk hi. Tua kanah a lungdamhuai om lo hi. Halleluiah. Na lauh mahmah laitak, na hamsat mahmah laitak nang a hong honkhia ding Topa a suak ahi hi. Na lunghimawh mahmah laitaka, haksatna beidongna i tuah laitaka eite hong honkhia ding i Topa a suak a, eite tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian, nisima hong tonpih den, hong ompih den, i thanem hun a thangguan den i Topa ahi hi. Halleluiah. Tua Topa Kha Siangtho eite thangguan ngiat ta hen. 12na i et ciangin ah Pasian in tuucingte i tel theih dingin ah a limin ah naungek omzia na na gen ahi hi. Hih munah Pasian in amah a lunggulh mite tungah amau hihna, tuucing mate dinmun, amau hihna tawh kituakin ah Pasian in lamlakin ah hilh hi. Nang zong kineu et lo ding hi teh. Kei ka dinmun bangmah hi kei e, mate, tuucingte bangin ah gam sungah om hi, ci kha ding hi teh. Ahi hangin ah Topa in amah i muh theih nading, halleluiah, ei a ding lampi a om lam hong musak ngiat ta hen. Halleluiah. Khatvei ciangin ah ei dinmun i et ciangin ah Pasian a mu thei lo ding, Pasian hoihna ei tawh kisai lo ding khawng a kingaihsun kibulh kha hi hang. Topa in ei tel theih dingin ah, halleluiah, ei tel siam dingin ah Topa in hong hopih thei lua, lam hong lak thei lua ahi hi. UN vai khawng bang en leng mate, pawlkhatte pawl, ka laisai no pawl leng nai kei le mate, ko pawl masa ding i cih nop bang om phial ei mate. A bangmah theih lo penpen koi ci dan kum nih kum thum zong cing nai lo i cih nop pawlkhat om ahi ve. Ahi hang Topa in amau a ding kituaktuak a lampi honsak lele. Eite zong hih munah i om lai pen Topa in nungta thei lai ding hi mana, hih mun hong omsak lai na mel en thei lo e. Tua ahih manin Topa in ei a ding lampi khat tek hong na gelsak lam, hong na honsak lam, hong lak lam hih munah kimu hi. Mipilte le a pilna tawh kizui a Topa in aksi pia hi. Tuucingte bel amau i lungmawlna tawh kituakin ah Pasian in aw tawh hopih a, a vangliatna musak a, halleluiah, a lamlak a, a lim tawh lak gen hi. Topa in tua bangin ah Titih ciahciah ci dih hiam mate. Kician takin ah eite i direction hong lak nading lampi hau mahmah hi lam phawk ding hi hang. Amen. Na mailam hun ding lunghimawh ken, patau masa ken. Topan nang direction, nang i tunnopna mun na tun nadinga aman nang tawh kituak GPS a baih mahmah ding lak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A neu 13na, vantung mihonpite in thakhat in ah hong omin Pasian phatna la sa hi ci hi. Hih la bel nak zak nop dih ven mate. Tua bang tuucingte nangawnin Pasian vantung mite phatna lapi a za masa pen amau ahi hi. Mipilte in za kha lo hi. Zong mu kha lo hi. Amau muh pen aksi bek hi. A hiangin ah tuucingte hi leh bel Pasian hehpih hi. Halleluiah. Tuni-in ah Topan nang le kei hong hehpih ngiat ta hen. 14na, vana sangbelna a om Pasian minthang henla, amah a pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen ci. Pasian deihna bangin a gamta mite bek in tua lungdamna thu tawh hong tonkhawm lungdamna, lungnopna, suahtakna ngah ding cihna hi hi. Mimal kim Topan hopih ngiat ta hen. I hun hong cing ziau ve mate. Minute 2 om lai ei. 15na, vantung mite vantung a ciah khit uh ciangin ah tuucingte in Bethlehem khua pai-in Topa hong gen hih thupiangte va en ni ci-in ah va pai uh hi. Pasian lah thupiangte, Pasian i gen thute mu nuam, halleluiah, thei nuam, sin nuam a, amau mahmah in thumang taka va pai, kiphal taka pai, kalsuan khia hi. Tuucingte in a muh manin a kalsuan hi lo a, Pasian vangliatna a up mana, halleluiah, a kalsuante Jesu tawh kimu hi. Nang zong na muh thute na nuntak leh, na muhna tawh bek na nuntak leh bel hih bang nungsiah kimu nawn lo hi. I nuntakna pen hih kiu sung ciang khong bek hi kha ding a, na upna tawh na nuntak leh bel hih bang khitte uah lampi om lai mate, khuapi dongah om lai hi. Tuucingte zong a muhna bek hi lo a, Pasian vangliatna i tan khuavak le a awte a zakna um ahih manin ah tua tawh kalsuan in ah tua naungek Jesu a va zong leh Jesu tawh amau a honkhia ding Jesu tawh kimu hi. Halleluiah. Nang zong na upna tawh kalsuan in, Pasian zong in, Pasian kiang zuan in, Topan na zuatna tawh kizui in ah amah tawh kimu dingin ah amah hong kidawh ding hi. Halleluiah. Hong kilang ding hi. I Lai Siangtho zui ahih leh amah hong kisial ding hi. Halleluiah. Nang muh tektek ah Topa hong kisial ding a, na lungdamna kigen thei lo ding hi. Tuucingte zong a lungdam mahmah nading a, a muh thute, a zak uh thute pen kalsuan. Halleluiah. Upna tawh kalsuan, va sikkhia, va paikhia ahih manin ah Jesu amaute honkhia ding i Topa Jesu na na mu ahi hi. Tua dingin ah ei mahmah zong kiphal a, Topa lamah zuan a, lawp mahmahna tawh, amen, nawh pai a ci. Halleluiah. I Topa lamah i zuat ding, Topa mah i muh ding hanciam ding hi hang. A neu 17 le 18na bang kimu hiam cih leh, tua naungek a muh ciangin ah vantung mi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente gen sawn uh hi ci. Eite zong Topa thu i zak, i muh, i sin thute pen gen sawn cihte teci panna hi. Halleluiah. Pulakna hi. I kiangate kiang pulak ding hi hang. I vengte kiang, i naseppihte kiang pulak ding hi hang. 18na a lamdang mahmah. Hih tuucingte thuzak, thugen a za mi khempeuh in lamdang sa uh hi ci. Mite in a muhte lamdang sak zah dong a, tuucingte na lamdang a muhte pen bang hangin ah mite in hih tuucingte lamdang sa hiam cih leh, amau i dinmun bel gam sunga om tuute gante a cing hi lel a, ahi hangin ah a nuntakna uh bel Jesu tawh kimu ta hi ci a, a lungdamna uh, a maipuak uh kibang nawn lo hi. Halleluiah. Nang zong tuucingte bang hi kha mah ding. Ahi hang Jesu tawh na kimuh teh mite in a laisai lamdang si e. I boss te nangawn ei amau a ding nasem hi kha mah ni. A staff ciang khong hi kha mah ni. Ahi hangin ah a laisai na maitaina, na lungdamna, na suahtakna koi dan hi a, ci a lamdang sa in ah hong lehdot ding ahi hi. Halleluiah. Tua dingin a thu-um mite i tuntunna munah Pasian khuavak, Pasian adingin a ci bangin ah a nungta ngiat ding in ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Leitung ngaihsutna ah Messiah Jesu hong suak ding pen bel a mu masa ding a kilawm pen Pharisee-te ve, thukham hilhsiate ve. Bang hang, amau Pasian kammal, Pasian thu a sin ngiatte hi. Ahi hangin amaute in mu masa lo, za masa lo in ah tuucingte in za masa hi. Halleluiah. Pasian lunggulh a, Pasian adingin na kiphal nak leh Topan mite zak loh thu, mite muh loh thute Topan hong musak ding ahi hi. Tua dingin a mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna ka gen nop in bang hiam cih leh, Mary in hih bang thupiangte ngaihsunsun in ah ciamteh hi, a lungsim sungah ngaihsun in ah ciamteh hi ci. Ei zong i muh thute, i zak thute, ei tungah hong piang, Mary tungah a piang thute Mary in gen, bangci dia, a lungsim sungah ngaihsun in a ciamteh ci. Ei zong i Topa i hong lah thute ei mahmah in pai a, halleluiah, ciamteh a i ngaihsut ding, Pasian mah i ngaihsut det ding i Topan ei teng deih hi. I muh thu, i zak thu tungtawnin ah i Topa min i phatlawh ding. Halleluiah. Biakinn paipai in ah a hehsa khawng a ciah lo ding. Halleluiah. I biakinn paina, Pasian kammal i zakna pen Pasian min i phatzawhna hi ta hen. Pasian hoihna i pulak zawhna hi ngiat ta hen. I lungdamna hi ngiat ta hen. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei leh. Thai ngah hia? Pasian kammal khum mahmah mete. Tuni in ah i sim Pasian kammal om mah bangin lau kei un hong ci ngiat i Topa hi. Amen. Ei mi khempeuh adingin lungdamna thu hong puak ding ci ngiat in ah, puak a cih pen tha ngah ciat, tha ngah mahmah veng aw. Hong kipuak in ah i san kei leh ei tungah, ei sungah lungdamna hong om lo ding. Ahi zongin ah tuni in ah hong kipuak khin ahih manin eite in a sangte hi hang. Amen. Tua ahih manin tuni in ah zong mate, dena Lai Siangtho sungah om mah bangin vantung mite zong thakhatin kikhawm in ah Topa phatna la sa mate. Tua ahih manin ei zong tu zingsang in ah i Topa, eite kum ding, honkhia dinga hong pai i Topa, lungsim khempeuh, kha khempeuh, hih theihna khempeuh sungkhen i Topa pahtawi khawm ziazia ding. I biakinn ah ding to ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa nang na lian. Vantung mite lasakna ci tawh pahtawi khawm ziazia ni maw. ziahziah lai ni maw. Ka minin thupha ngah hen, kicinna thinletna lei-ah, gumtui bang a luanna munah thupha ngah ta hen. Ka minin thupha ngah hen, gam keuhna munah ka om ciang, Setan gam sungah ka pai ciang, thupha ngah ta hen. Nong piak thupha khempeuhte hang nang hong phat ning. Hong nial in kei hong lai hak in, ken pen ning. Topa minin thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa minin thupha ngah hen, na min thangin thupha ngah ta hen. Topa minin thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa minin thupha ngah hen, na min thangin thupha ngah ta hen. Thupha ngah hen, kei tungah ni hong tan ciangin, na khempeuh a lel hun ciangin, thupha ngah ta hen. Na minin thupha ngah hen, haksatna gimthuakna i-ah, na a thuak khak piak zong thupha ngah ta hen. Nong piak thupha khempeuhte hang nang hong phat ning. Hong nial in kei hong lai hak in, ken pen ning. Topa minin thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa minin thupha ngah hen, na min thangin thupha ngah ta hen. Topa minin thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa minin thupha ngah hen, na min thangin thupha ngah ta hen. A piapa nang na hi, a kiupa zong na hi, na min thupha na hi, ka lungtang teng a piapa, a piapa nang na hi, a kiupa zong na hi, ka zen site Topa. A niam penpen mun nong lakna in kei a ding hi zen maw Topa. Oh, kei a ding hi zen ei Topa. A niam penpen mun nong lakna. Nong kei a ding hi zen ei Topa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. I lungsim khempeuh tawh i Topa liansak khawm lai ding. I Topa nang le kei a dingin, nang le kei hong it man a niam penpen mun lak hi zo. Tuni-in amah pahtawi ding, amah phat ding lo a dang i piak theih khat zong om lo hi. I lungsim khempeuh, i hatna khempeuh, i theih tawpin amah liansakin amah phat ding lo hi Topa. Halleluiah. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlna kei lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlna kei lamdang hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlna kei lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Halleluiah. Nang bang om, i lungsim khempeuh tawh, nang na lian hi, na bawlna kei lamdang hi. Nang bang om lo hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlna kei lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi Topa. Na bawlna kei lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlna kei lamdang. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Nang na lian hi Topa. Nang na lian hi Topa. Nang na lian hi Topa. Oh, halleluiah. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlna kei lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlna kei lamdang hi. Amen. Halleluiah. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Halleluiah. Amen. Nang bang om lo hi Topa. Misite na dosak hi. Kuhkeute lam na paisak hi. Mittawte na vaksak hi. Khelbaite lam na paisak hi. Damlote na damsak hi. Oh, ya, ra, ra, ra. Halleluiah. Nang bang om lo hi Topa. Halleluiah. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na mawhnate lamdang. Nang bang om lo. Pahtawi lai o, phat lai o. Nang bang om lo. Halleluiah. Nang na lian hi. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Jesus. Jesus. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Amen. Amen. Nang bang om lo hi. Halleluiah. Misite thosak pa, mittawte vaksak pa, khelbaite lam paisak pa, dawi lute suaktasak pa. Lord, you are miracle. You are miracle. You are miracle. Halleluiah. Kunpite kamsak pa, pahtawi lai. Suangpi pana tui pulsak pa. Halleluiah. Amen. Kuamte luitui tawh kidimsak pa. Sehnel gamah lamlianpi a sial pa. Gamlakah lamlianpi a sial pa. Hey, ha, hey. Amen, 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 amen. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. Halleluiah. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang. Nang bang om lo Topa. Nang bang om lo hi Topa. Tua Topa khat vei khut bengin pahtawi khawm ni. Misite a thosak pa nangmah na hi. Sinate damsak, miphakte damsak in khelbaite lam paisak pa Topa. Nang kong bia uh hi. Nang kong bia uh hi. Nang kong pahtawi hi. Nang na lamdang hi Topa. Nang na thupi hi Topa. Oh, halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Suangpi pan tui a phulsak i Topa hi. Guhkeute lam a paisak i Topa hi. Gamlakah lamlianpi a sial i Topa hi. Guntuite a kangsak i Topa hi. Guhkeute satak tawh kidimsak i Topa hi. Oh, khelbaite lam paisak in, mittawte vaksak in, bengngongte khua zasak in ah. Amen. Cimawh meigong tagah daipangte belh le muan pa ahi hi. Tawntung pa, nopsakna kumpipa, a bawlnate lamdang hi. Topa nang na lamdang hi. Kote ading nang na lamdang hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang tang tawntung ta in. Hih lai munah nong itna tate nang kong bia khawm uh hi. A nung pen pan a mai pen dong hong it in, a kibangin itna hehpihna hong pia Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Ka natnate pan hong damsak in, ka lamet beinate uh pan lametna thak hong guan in, ka mate hong honsak in, thupha hong pia Topa nangmah na hi. Halleluiah. A lamdang penpen Topa nangmah nong hehpihna, a mawh kim lai hong diksak in, sihna pan hong gumkhia in, nuntak tawntung nong piak theih Topa lamdang lua hi. Tuni na mai-ah Topa na tate cinna takna nei lo, oh, a kihhuai mawh nei na tate, na Tapa Jesu sisan manpha tawh hong lei in, nangma gamluah za dingin nong koih a, na ta dingin nong puam, na dikna puanpi nong silhsak. Oh, kote adingin lamdang lua hi. Na tungah lungdamna kong ko hi. A mawhkin lai hong diksa, sihna pan hong kungkhia hi. Nuntak tawntung nong pia, nong itna. Ka hat loh ciang, ka hat loh ciang ta hong, ka puk ciang nong phongto, phongto. Ma hong nawhsak thei nong itna, nuntakna pia itna, nuntakna pia itna, a hong lungmuangsak pen nong itna lo a dang om kei. Kikhel lo, i Topa lamdang hi, a itna lamdang hi. I lungsim khempeuh tawh amah hopih khawm ni. Hong itna huankhan khawm ni. A mai penpa nung pen do in, i om omna munah i lungtang tawh Topa bia khawm ni. Hih zah nong lainat ding, lainat ding, kua hi lel ka hiam? Nong itna lian hang, kei nuam lua ing Topa. Ka lungtang sung hong bun pen, ka lungtang sung hong bun pen, ka lung hong nuamsak den pen, hong tuisuaksak zo pen, nong itna hi. Lamdangna hong nei theisak ka nuntakna bulpi, hong lungkia ngei lo nong it hi. Nuntakna pia itna, hong lungmuangsak pen, nong itna lo a dang om kei. Kikhel lo lamdang, nong itna thuk hi. Singlam tungah nong lakkhia zo hi. Hih zah nong it ding, hih bang nong lainat ding, kua hi lel ka hiam? Nong itna lian hang, kei nuam lua ing Topa. A mawh kim lai hong diksa, a mawh kim lai hong diksa, sihna pan hong gumkhia hi. Nuntak tawntung nong pia, nong itna hi. Ka hat loh ciang tha hong guan, ka puk ciang nong dopto. Ma hong nawhsak thei nong itna, itna, nuntakna pia itna, nuntakna pia itna. Halleluiah. Hong lungmuangsak. I khut siangtho tawh lamto in. I Pa itna huankhan khawm ni. Jesu itna huankhan khawm ni. Halleluiah. Na thuk singlamteh tungah nong lakkhia zo. Hih zah nong it ding, it ding, hih bang nong lainat ding, lainat ding, kua hi lel ka hiam? Nong itna lian, na lian hang, kei nuam lua ing, nuam lua ing Topa. Oh. Amen, halleluiah. Amen, halleluiah. A mawh kim lai hong diksak in, sihna pan hong gumkhia in, nuntak tawntungna hong pia Topa. Nong itna lamdang hi, nong khuangaihna lamdang hi, na hehpih lamdang hi. Kam a gen khit zaw ding hi lo, la in sak khit zaw ding hi lo. He, kei bang lel nong itna, lungdam lua ngei Topa. Halleluiah. Uri ra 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 na na. Uri ri ri ra ra na na na. Hi ya ra na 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 na. Oh. Amen. Topa hong it takpi na hihna ka sang uh hi. Kote tang ding singlamteh tawh na nuntakna hong pia takpi cin a, ka mawhna khempeuh, ka samsiatna khempeuhte uh singlamteh tungah beisakin kilhcip in a, hong phiatkhiatsak takpi na hih manin tua lungdamna kong ko uh hi. Jesu aw, pahtawina, ukzawhna, vangliatna khempeuh tang tawntung ta in. Nangma mite ka mawhna uh pan hong hon dingin vantokhop nusia in leitungah hong pai in, mihing bangin hong suakin mawh nei lopi kote mawhna na pua a, nangma dikna siangtho kote hong silhsak in, hong ngahsak in, ta na hihna za kote hong ngahsak in, gamluah za hong ngahsak. Hih sang itna lianzaw, hih sang a lamdang zaw Topa ka thei kei uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang hi ta hen. Tuni-in a nung pen pan a mai pen dong tua itna ka lungtang tawng uh pan ka sang uh hi. Ka Gumpa le ka Topa uh na hi Topa. Halleluiah. Nuam ung Topa. Kha Siangtho pahtawina khempeuh tang ta in. Kote laizang hong kipulak lai inla, ka zak ding uh na kammal zangin kote hong hopih lai ta in. Jesu min suangin na khut kuang muanhuai suah kong ki-ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Nuam lua ei guai, nuam lua ei, nuam lua ei. Topa hong kholsak na khituite, na nul nading i lai munah tih sung la lai o. Topa hehpihna thupha kicinna hi ei. Tutna ngah lote, tutna ngah kim ding. Media tenah nong bawl uh den cianga, hua tenga i pai nading bus mah ne, bus schedule pen den ciang i suaksak sin leng a suah thei le maw? Tua tawh a mu lo khong om kha leng maw? Na kiginsak khol vua leh. Tutna ngah kim ni ei guai. Tutna ngah kim matan. Tutna awng lai hia? Naumuang kia tutna khat awng lai. A saklam gual nihna. Naumuang kia tutna awngte na khut uh na lam vo. Khai kiangah zong khuam nungah maw? Tua khit tak ciangin ah, hiah a mai gual lamah nih awng lai mate. Khat maw? Khat awng lai hiah. Nih awng lai pamang mai-ah. Pamang mai-ah nih awng lai leh. Tutna nuam takin a kigual ni ei. A mai-ah nih om lai khual tawng. Nu Lun na tusak vo na. Hi pulpit tuang kah to ve la hi pan ton ve. Nu Lun na puan tuang kilawm ve tawng. Tutna om lai maw. Tua Nu Lun tutna nungah zong khat om lai maw, khat om lai. I vekpi in tutna ngah kim ding. Tutna ngah nawn lo zenzen i om leh inn tungah zong maw, inn tungah zum mai-ah kitu thei ding hi. Khai le maitai hiu hausan i khutte lamto ni ei le guai. Lamto zihziah, lamto zihziah. I Topa kiang pan hong pai tua daihna nopna Topan thupha guah bang hong zusak khin ta. Halleluiah. Tua thuphate kipsak ding innkuan a dingin ei tawh kizom kha khempeuh Kawlgam ah, Kawlgam ah hi ta leh gam thumna omsate khempeuh a dingin ah hih lungdam bawl cidam ludam ta i dawn theih nading tua Shalom nopna i ngahsa tua kipsak in a muak lai in ah a ngaih mahmah in Shalom ci khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai in Shalom. Ngaih cih ta ngaih in Shalom. Shalom nopna mimal khat sim tua thakin nung tung ta hen. I ziat i vei i nung i mai-ate lian tawh Shalom na kici un la na kimaitai vo. Tu zingsang i kimuh cil zong hi mai thei. Shalom nopna mimal khat kim tung hong tung ta hen. Shalom nopna mimal khat kim tung hong tung ta hen. Amen, amen. Nakpi tak lungdam. Tuni pen media te hong suahsak cia i pat zatzat kia leh nitak nai 5 le a langa kuan kha kik ding i cianga hun hong phawk khat in deih ngel ding mate. Tua hi tak cianga thuzaksakna tawh hong pan pah ning in ah thuzaksakna masa pen dingin ah bang tawh pan ding hiam cih leh hong zasak khial kha leng cia hiah zasak kin cia ka kalhsuk ding ka koih lian in maw. Hiah Sia David khat hong pia to in ah, a ban a banin zasak ni maw. Nambat khatna ah Topa in i thungetnate hong dawng in ah i calendar ah kum cil panin ah i koih maw, program khempeuhte lakah a tawpna lina hi ta. A tawpna lina pen bang hiam cih leh children program kici in ah, tua children program pen tuni zong a kizom lai hi maw. Den ciah i pai nading pen zong i calendar tungah i koih hi in ah, den ciah i pai nading pen i calendar tungah a tawpna thumna hi ta. Tua khit ciang bang pai ding hiam cih leh Christmas zan, hah zan mate. Tua khit ciang Christmas ni, tua tawh tu kum a i calendar program khempeuh Topa in hong zawhpih ding hi ta hi. Halleluiah. 2024 the year of miracle Topa in hong zawhpih ding hi ta ahih manin ah khut beng ziahziah in tua Topa pahtawi khawm ni. The year of miracle. Wow! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hong cimtak ngei loin 2024 January kha panin hong tonpih ngekngek, hong nusia ngei lo, hong mangngilh ngei lo, tua Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ei mihing khat le khat kicimtak thei viang maw. Topa in hong cimtak ding hi leh hong cimtak ngun ngel in te mate. Ahi zong hong tonpih, hong tonpih in ah tuni program pen thum bek cian lai. Topa in hong zawhpih lai ding hi. Halleluiah. Hih program a tawpna lina children program lakah camp zong nei hang a, tun den tak ciah i zat ding pen special church children night hi ding a mate. Tua camp ah naupang 31, den in ah siamahte lai ka khak leh kei zong 32 na sasa kha in ah 31 hong kah thei in, tuate pen kum 10 panin ah 15 kikal. Sunday school naupang ZCA pawlpi ah 130 khawng i neihnate lakah kum 10 pan kum 15 kikal pen 31 hong kah thei maw. Hong kah thei lo zong sangvai tawh ahi zongin, sang khak nai lo, Thangthang bang den a kimun bang kah lo nei a ka cih leh amau na ciah nai lo dan mah ne. Sangvai tawh ciah nai lo, inn lam a zuan nai lo zong om ding. In ah tuate lakah 31 hong kah thei in ah, tuate lakah Topa Pasian in ah i naupangte hong lawnsak in, i thungetnate hong dawng in ah, Kha Siangtho in ah amaute hong lawnsak ahih man Topa in minthanna ngah ta hen. I thungetnate Topa in hong dawng in, i sepnate Topa hong dawng in, an huanna tawh kipiakkhiatna ahi zongin ah, nupite phuai ahi zong mate, thungetna tawh mang pansak i omna mun ciatciat pan ahi zongin ah, nakpi takin lungdam hi hang. Tua khit tak ciangin ah Sunday school sia siamahte in ah hong giahpih ngiat in ah, naupangte pen a suk a to ah zan a giahpih sunin kithuahpih gim mahmah, tawl mahmah ding uh. Nipi ni a hoih mahmah uh hang, tua ni thum sung pen amau zong a meikah zong nu zo pha lo hei ve. Pa ning niang a mate, a lawmte zan hi ta le maw taw. A nuante zong ka cina lo mahmah ci tawh bang tawh mate. Kimek khong a kul zong om khan cina. Bangbang hi ta le i pankhopnate Topa in guaksuaksak loin i naupangte 31 Topa in thupha hong piaksak. Halleluiah. Ni khatna ni nih ni, ni nih ni pan a bel gen ding, Kha Siangtho in ama sep ding sem ta inteh, kizo khin ta hi ci kei lam panin ah kizawh mahmahna khat om in mate. Tua ni in ah i siamahte in ah khatkhat a na ban sit ngiatngiat in ah, a sit ngiatngiat uh tak ciangin ah mi kua pen kitel nai lo. Mi kua kitel lo maw ka hih tak ciang, piangthak sang pai zong bel tampi om maw. Mi kua kitel nai lo hih tak ciang a, bangmah hi zong a ci in ah, Friday ni a tawp ding ni hiah tentang kah kik leuleu in ah, ken bel damtak a gen ta, force tawh gen nawn lo. Damtak a Lai Siangtho tangte piapia lel in ah, tua tawh hoih lel ei ci in ah, den ciang nitak lam hun ah i bang cih tam, tuni vai ding maw taw, a lam ding khawng kithawi khol a kul leh, zan ciang kei hun pia ziau lel ve ua, kicing ta lel hi lo hia, na ci uh hia sianute ka cih leh, amau bangmah hi zongin ah, mi ka sit uh leh kua kitel nai lo mawk ahi teh cin mate. Hi na kua kitel nai lo cin ah, tua teng tawh kei zum ah va pai to. Bang tua leh nai bangzah kituah ding cih leh, nai 2 le lang ah kituah ni ei cin ah. Tua hi leh bangmah hi zong ah whiteboard te zong teng ta lel vo. Projector zong zang nawn kei ni ei, Pa Tung nang zong na ciah ta uh. Na ut peuh na sem inla, hang in ah Nipi ni a ding buai mahmah ding na hih teh. Nitak lam peuhmah pen projector i cihte, whiteboard te a ku nawn kei ni. Kha Siangtho muang in ah ama hong zawhpih dandan hi lel in teh cin ah. Tua tawh kei zum khan ah, Sia David i tutna pen kai phei. Ama pen ah, deihtak a kizasak the maw. Tua bok dildel om hi thiat lele. Hi na. Tua ciang nai 2 le lang ciang siangpai hong lut ta nung ei cih ciang a, zum khan ah kimu lel ni ci hi na, mi kua bek ka sak leh thum na kibehlap ta sawnsawn. Ei zum khan ah ta mawk ding maw ci, 12 pha uh cia, phamawh kei, phamawh kei, hong tu phei vua hi dandan tun ni a cia dim sitset zum khan ah mate, 12 tawh tu khawm in ah. Ka khasian suak lo mahmah in ah, pau thei lo ka ngong heu kei e. Ka gen ding thei vat lo ka hih ciang a, guitar man in ah la sa phot dia ci in ah, la sa, la dawng nih sak khit tak ciang a, tua hi leh, hoihtak na ngai kik vo leh, na Lai Siangtho na lem kik vo leh, gen kik ni ei ci in ah, Roma lian 5na sung ka vekpi un en kik leuleu in ah, tuate amau zong a dotnopte ung dong, pawlkhatte bang khel simsim mate. Khel simsim ci phial ni ei. Pasian pen kuan bawl hiam ci hong pha mawk ei maw, a loi soi. Vaisah ve mate hi. Pasian pen tawntung hi. Ahi lamah zong mong om lo, hi lamah zong mong om lo. A nih tuak a mong om lo, amah pen kipatna pan a kipan hi in ah tawpna dong ding. Kipatna pan tawpna dong ding ci ei, Late number 92na sung ah ci ei. Tua tawh dawng in ah, tua tungtawn a kigen to in ah. Topa Kha Siangtho hong lawng ahih manin ta i naute khut ka lapsak a leh mi nih kitel thei vet lo leuleu. Tua ciang a kei bel pau thei nawn lo hi ta, ka khitui tak thei ta. Khitui luang in ah bang cih mawk ding ci in ah, tua hi leh na dotnop om lai leh hong dong kik un ci in ah, tua khit tak ciang in ah gen kik leuleu in ah, tua lai masa naupang vive na hi uh teh ci in ah, sang siamahte tungtawn a maw, siamah Zazam bang a min kilo kei mate. In ah, siamah Zazam subject pen i sang a haksa pen mate. Tua tungtawn a hehpihna thu gen e maw. Tua tungtawn a gen in ah, tua tungtawn a pawlkhat hong kitel uh maw, nih hong kitel thei lote zong hong kitel in ah, tua ciang in ah phatna la sa leuleu in ah, ka vekpi uh a thu ngen khawm in ah, ka vekpi uh a kap hi phial mai. Siamah Niang Kok nang khum mai o leh ci in ah, siamah Niang Kok in khum. Siamah Huai leh siamah Niang Kok, siamah Cingnu leh siamah Hoihnu in a dang teng, piangthak sa zaw deuh teng mate, amau kawng sing na pia. Tua khit ciang a Nipi ni a ding khawng ki na kiginpih. Siamah Niang Kok zong amah a thungetna a tawm tun zo lo e. Hong tun zo lo in ah ko ka vekpi uh a, ki-ip zo nawn lo in ah a kapkhia tawm mate. Hi in ah Kha Siangtho in ah i thungetnate hong dawng in ah, Kha Siangtho in ah a kicing het lo i gennate, a kicing lo het lo i sepnate thupha hong piaksak in ah, lungkim tak leh lungnuam takin ki-ang pom in ah, tua khit tak ciang in ah zumkhan pan ka na kikhen uh a, zumkhan a kap ka khat om ahih ciang ka va et phei leh, amau khan ah a ute khat kawi a kapkap om, ken a kua pen hiam cih tu dong thei nai lo maw. Thupha pia in ah, pai phei kom thu ngen, Kha Siangtho lo nang a sem lai nei ve mate, sem sem lai o, sem sem lai o ci in ah mate. Hi in ah thu ngen in ah, bang hun ciang tawp hiam thei khang in mate. Hi in ah nitak tak ciang in ah ko nu le nute pate in ah hong pui baih ding ahih teh ci in ah, khawl ziau ding ka cih uh pen in, khawl ziau pak lo in ah, hih tengah phatna ka pat vanglak uh leh, kei zong tua dan mah mai hong pia un ah, bang tawpna khup ding a, a man ta ding maw le ci. A yang a lah, a mite ka et tak ciang a, a dang uh tak lai lua e maw, naupangte dang uh tak lai lua. Ahih ciang a, mai tawh den a i lasak pen ka pat sin a leh, a mawh kim lai hong diksak. Zumkhan a Topa'n hong zatsak lai ciang a, tua mah sa in ah ka sak uh tak ciang a, khukdin a, kimaingat a, tua den ciang a worship makai ding teng hih lamah amau ding gual ni a, a worship makai lo ding a dang teng hih lam hong nga, ka vekpi uh a kimaingat a, khukdin a ka sak uh leh, kikap ziah, kap ziahziah in ah, khawl thei lo in ah, a nuan nu teng tuaksuk. Tua khit tak ciang a, a om teng thupha kipia kei uh leh, boksa lawmte, ei khawl ding ngaklah sim, kei bang maw khawl ding ngaklah sim. Hi in ah, khawl ding ngaklah sim leh kizomzom suak ahih ciang a, Tua tengah tawpna boksa kap kap tawh ka man khit uh tak ciang zong cingtawi hiam khat, mate, cingtawi le khat hiam khat kikawikawi man nai lo e amau. Ko mansak mai inah amau bang hun a na ciah hiam thei khang inah. Hihte khempeuh pen nang le kei inah i thungetna ngah hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pahtawi ni, vekpi in khut pen pahtawi khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Ho, Kha Siangtho nangmah tawh lungdam ung. Amen, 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 amen. Kei zong tukum a dingin nili nizan kong gen mah bang khatvei keima ding a cikmah hun a kei speaker sem ngei peuhmah lo. I kimuhpihpih teng mah ahih cianga, nipi ni zingsang kong tuaksuk no teng paisuk cia i habap teng ahih cianga, Palm khawng a M Design Hotel mai khawng hong kawisuk uh tak cianga, no tawh na kituak lo, kei tawh kituak veve. No tawh ko pai ding ci leng amah mawtaw kawm a bu zalzal teng mah hi inah. In tua teng mai a thugen ding ci pen kingap peuhmah lo maw, kimuang het lo, ci le sa lam pan maw, kimuang lo lua. Sia Lian No in thei le bawl ci, Sia Lian No kiang tam mai ve, tam heuh ve ci a, kunkun e maw. Amau lah ko zong futsal court ah lungdamna thugen ding, ka lawmte na hopih ni, amau cancel theih leh mate, tam suak ni ngei sia ci. A ua lamten lah na cancel thei lo a, a gelsa sitset uh ahih cianga maw. Nipi ni zan ciang ngak ni ngei ci nung, nipi ni zan ciang sia panah lem lian ni ngei sia ang ci ding ka message a en den kai ve. Lem kei maw, kei sia bang bai zong inah a lem lo suak ei vai ding. Topa lem sa lo in te, o hi maw. Ci inah kei zong kizo taka to bang bai zong tua kong nget tantan a na lungsim giksak bet ken aw sia. Suak taktak inah Topan hua lai munah nang zong nang gensak hen la. Kei ko zong hih lai mun kai theih zah unah, singom lohna gua kici dan khatin mate, na ma na pang ding hi ung. Thungetna kiphawk tuak ni cia tua tawh kiho a, Sia Lian No tawh bang kikham mate. Hi inah Topan hong guak suaksak lo. I biakinn sungah i piakkhiatnate, i sepkhiatnate, tu tunga lungdamna pen themcik khatte ci panna a sau zaw deuh in mate hong gen hing. Topan ZCA pawlpi a na mapannate guak suaksak het lo, an lakna sepna i vekpi in hong pangkhawmsak. Halleluiah. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I sia siamahte zong a veina uh thupi mah a mak ngiakpih inah thu ngetsak uh inah pawlkhat a suakta thei lote i nute i siamahte in thu a ngetsak uh tak ciang suakta mawk ahi ve, a lamdangpi hi ei maw. Tua khit tak ciang a tawp penpen bangah khat le khat kikawi unla, thu kingetsak un. Jesu in ken note kong it bangin note hong khat le khat na ki-it hong ci hi. Na mawhna Jesu in hong maisak takpi ahih leh bang hang na lawmte nang it zo lo ding, kawi ci inah a kikawi inah kikah kei uh inah mate. Hi inah tua tawh, ninga ni zan a na khawl hi inah, hiah khuasung lungdamna Jesu hong suah lungdam thupuak ah hong vak i siate le i nupite zong hong tung. Amau zong huh theite ni ta i munah hong huh inah mate. Na lamdangpi Topa hong sem ahih manin i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Kem sungin ka lungmuan mahmah, ka khamuan mahmah pen siate in a tunna ciangciang uh pawlpi mite tawh hong ki-selfish te hong lak ziahziah inah, aw Topa lungdam mah sing cin, ken ka Facebook pen tua en nuam a hong vat zel e. Tua ka Messenger pen tua khit tak ciang ka kiho hong paipai kha leh cin ka Messenger lakhia zel, ka phone pan pai zel. Inah tua sungah kidawng man lo i om le zong kitelsiam ni. Ka WhatsApp zong pai mai maw. Ko kei bang USA pan kihopihpih, hong kihopihpih ka ute khat in a bangci peuhmah hiam, ni thum sung Khristian mahmah lo ci, ken ka WhatsApp lakhia ziau zel ka hih cianga, a i siate hong koih pen i Messenger group ah ciah mu nuam e. Tua guang phei zel inah pawlpi mite ka muh tak cianga ka khangno suaksak mahmah. Halleluiah. Kei zong tung nuam mahmah, tung zo lo, tu tung bek ci inah lawp lua ka hi ve, tu tunga vak pen maw. Ahi zong inah Topan a mu i mun ciatciat ang koih inah i siate nupi makaite a kipan a kuan kha khempeuh hehpih dang ding unla, khutbetna tawh nasia takin muak khawm ni. Jesu hong suah lungdamna thu puak a pai khempeuh, halleluiah, halleluiah, hong ding ziahziah. Sia dangtate pan, nang ding to ziahziah. Naupangte zong, naupangte a om teng ding zong hong ding lai, hong ding lai. A dang teng khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa Pasian amaute in hong puak thuphate innkuan kim hong tungsak hen la, amaute tung mahmah zong a hen hen a taten Topan tungsak ta hen. Nakpi tak lungdam ei le, na tu kik vo leh. A kuankhiate mahmah zong teci mu, teci hong pang ziahziah hi ve zani mate. Tua ahih manin ah Topan a hoihna teci hong musak, hong kivah nai lohna mun zenzen a om leh mate, inah na khasia kei un. A vekpi hong kivak nuam ahi zongin ah a hun ding mahmah om nawn mahmah lo ahih manin ah maw. Tua tak ciangah single te ahi zongin ah, kum thak ciangin ah ahi zongin ah hong kipai kik ding hi. Tua ahih manin ah nakpi tak lungdam. Inah tua teci pan kawm inah tua zaksakna i program tawpna pen hong nei ning inah, a gim a tawl a sum a bai khempeuh Topa hen inah tahtan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciang inah zing, i siamah nu ahi, i khangno makai lah hi, i siamah nu lah ahi maw, siamah Muang i, siamah Mary Nem bang ci kha dektak liang ai mate. Mary Nem bel sold out khin a ngei. Tun siamah Muang i hi leuleu mate. Siamah Muang i, i makai lah hi pen 26 Lungdam Bawl ni a zing liantak ciang inah KLAC maw, KLAC biakinn, Chansau Lim, Buta gei lianah Metro Mall om inah tua i a gal lianah maw, tua i gal lianah biakinn om inah Chansau Lim, Buta pan khete zong kitung phei ziau maw. Tua tengah nitak nai 3 ai na, nitak nai 3 amau mopawi nei ding uh ahih man inah zani ko i pawlpi sia teng inah hong pai inah ko zong nasia tak inah ko mun ciat pan inah thungetna thupha piakna na neihsak ung maw. Hi inah, amau tua lai munah mopawi zani inah pawlpi mite a dingin peihsa khat hong pia uh ahih man inah pawlpi buppi thuzaksakna ahi zong inah hong na gensak in ci ahih man inah tua lai munah i makai a lai hi i naupangte hong pattahsak i siamah nu a sawt lon zong USA leng lai ding ahih manin maw. Tua ahih man amau a dinga hun thupi mahmah hi mawk ahih man inah, letsongte lei khol un la kiging inah hua lai-ah i pawlpi bupin kimu ngeingai ni. Jesu min tawh hong zawn uh hi. Ken zong amau ta in Jesu min tawh hong zawn ing. Tua khit tak ciang inah makai teng bang ahih theih leh biakinn khawng a kituah inah mate, tua ni-in i ven tawh biakinn pan i pai ahi zong mate, Mary Nem i pasal neih a lai-ah i pai dan ahi zong maw. Tua Buta pan a pai nuamte pen gamla vet lo mate, Miarja pan inah, Chansau Lim i phei pah ziau maw. Chansau Lim Buta pan a nai cih taka nai maw. Nai cih taka nai. Tua hi ding hi cih tua thuzaksakna nihna kigen nuam hang inah. Tua khit tak ciang inah, tuni i lamet lohpi inah Sia David inah i group sungah hong pulak thei ni inah mate. Hi inah inn lamah Nu Cing Lam Huai kum 35 inah a tenna mun lai-ah hong nusia inah i pawlpi mi a sanggam a pianpih mate a naupa Damansara ah Tanghau Sian Sang om ahih man inah tua a dahkap khitui luang khempeuh Topa'n hehnepna hong piaksak ta hen. Hih lai mun pan inah i thungetsakna amaute a ding inah a pai hi ni inah tua zong, hun om bang inah Sia David in hong zasak in ci inah hehnep tutpih hun kha om theih leh mate, kinungzaksak ding hi hang. Tua khit tak ciang inah lungdam bawl pen, a mun ding pen upate siate in hong zasak kik ding. Hih teng mah ahih leh zong lungkim tak mah biakinn ah hong pai mai un la mate. Mun khat tete ahih leh zong tua zong lungkim tak mah lawp tak mah kuankhawm ni inah lungdam bawl ni zan bel hih teng mah zang ding mate. Tua zan pen kuan an hong vak ding hiam cih leh Pa David Kimte, Nu Dimte, Pa San Palte innkuan happy tang dingsak sin vua le na om uh hia Pa Kimte. Khut beng ziazia ni, khut beng ziazia ni, guai, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam hi hang. Tua zan pen hong pai hamtang in mate, khangnote in vai om ne bang tawh hong vak ding uh cih thei lo hi hang mate. Limtan ne khawm ziazia ding. Tua khit tak ciang Christmas sun pen biakpiakna pen tua ni pen biakpiakna khat ta bek kinei ahih manin mate, ihmut cim takah ihmu phot ding. Tua khit tak ciang dam taka biakpiak hun ding. Oppo sai zong kizasak kik ding ahih manin ah tua zan leuleu, tua sun leuleu tak ciangin ah kuan Christmas hong la in ah an vak ding hiam cih leh Pa Mung Tuitumte innkuan in, Pa Mungte innkuan na om uh hia, hehpih tak dingsak vua leh. Pa Mungte innkuan. Aw, kum thak hi zaw hia. Aw, tua leh Christmas kum thak ding eng muak, muak veve ni, Pa Mung na ding lai uh. Muak ding, muak ding, halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua leh Christmas a ding pen om lai mawk in ah. Kua, Nu Niangte no ci ziau ding maw le, na pa ta un. Nu Niangte ten la zel lai tak ciang mate. A la nuam zenzen i om le hun om lai hi cih tua zaw kizasak hi pah ngei leh. Ina, a um kia le pawlpi in nasia tak hong vak ding hi. Amen. Pawlpi in nasia tak hong vak ding. Upate, makaite na hong vaihawmsak ding. Tua khit tak ciangin ah, a tawpna pen i tai guai, dentek kikhop tuah ciang i naupangte hih tengah om suak ding ahih manin ah, Sunday school naupangte maw, om suaksak dingin ah, sia siamahte amau hong kepsak ding, amau ni hi mawk ahih takteh, nu le pate i ciahsan nop le zong ciahsan mah in ah, amau hiah om suak dingin ah, hih lai munah, a bus lam pan a saite in ah, makaite in bus nih i biakinn ah koih ahih teh maw, tua tak ciangin ah, hih lai mun pan paikhia ding maw, in ah, tua, amau zin ciah a nek ding uh zong. Aina le siamah Cingpi in vaihawm man e tu laitak. Makaite in vaihawm siamah Cingpi ki-ap ahih manin ah, tua a sun an ding uh zong hih lai munah maw. Pawlpi in ah vak ngiat hi hang. Pawlpi pen Topa'n thupha hong pia ngiat hi. Halleluiah. Makaite vaihawm siam Topan thupha piaksak ta hen. Inah pawlpi na gilkial lo ding, naupangte koih ding, tua khit ciang maw bus tawh paisuak ding ahih manin a vengveng pa ciah kik nuamte i veng ciat ah bus nai 5 le lang ciat ah hong tung ding ahih manin ah tua panin ah ei hua tengah His Glory Sanctuary ah maw, tuate kituah ding, nunga FEBC te i buaih lakna mun ah maw, tua lai mun kituah ding inah tua tengah nitak an makaiten vaikhak khin ta uh ahih manin maw, tua lai zong nitak an ne khawm ni. A hangin a hua teng pen mi tampi ta ahih manin tawmcik bek i pai leh hoih lo ding hi. Tua ahih manin a tam theithei pai ngiat ding mate, tam theithei pai ngiat ding. Hua lai munah lungdam bawl i dawn kawm i naupangte i pahtawina zong i pah lian ding hi maw. Inah naupangte hong makaih ding, sermon ding pen kua hiam cih leh Teacher Mary Sin. Minute 15 sung bek ci amau maw. Minute sermon ding pen tua nasia mahmah ding hi. Naupangte tungtawn kha hong kibua ding. Halleluiah. Topa in hong lawng tektek ding hi, hong pai in. Halleluiah. Naupangte tungtawn Topa in hong lawng ding, i vekpi a Kha Siangtho ompihna sungah suakta khawm in i Topa bia khawm ding hi hang cih tua a kizasak hi hang. Tua ciangin ah, tua Pa de, hai, de la Sia David i hong piak pen hi ei maw, Pa Kimte a pen mate, zaksaksa hi pah in cinah, tua teng ci ni inah. Tua lo i bus pen nong suaksak theu na leh media te. Hi inah, i group ah suak nai na leh tua pen. Suak khin. Aw, a suak khit leh lah. Ngai. Kei zong ka mel theihte khat, innkuan khat ka late a zi pen ka hinte hi inah maw, Kawlgam haksatna hang a pu duah om inah. A lawmnu bang pen FEBC a Kawl lai sang a kah ci zen ve aw. Inah, amau na thei lo kei, tua hi tak ciang, aw, tuate buaih lakna maw, hong pai vo ka ciang ka na sap hi in mate. A na kicin kei zenzen leh na vaikhak behsak un la. Tua amau innkuan nga pha ding ahi te maw. Tua hong gen khol hi ngei. Inah, tua guest khat mate. Inah, Ku Paul ci-in Pasian a it mahmah ka late khat hi inah, kum 60 khawng pha ta maw. Kum ka kiho lo pen, 2003 kum pan a ka kiho lo pen, zani ka kiho leh ka na vak kei e, lamdang ei, Pasian mite tawh kiho. Topa minthanna ngah ta hen. 2003 kum pek pan a kiho nawn lo pen, zani a ka kiho ziau pen, a kimu bangmah kiho ziau thei. Aw, lawm hoih i cih khawng nak thupi tak ei cih Topa thakin hong telsak. Lawm hoih tampi pia nei ding Topa in pawlmite thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ka late hi ei, tua pen ka gen pen maw, ka late. Ka late ka lawmte khat hi. Inah, tua nitak tak ciang kimu ngeingai ni cih tua kizasak nuam hang e leh, khai leh, dena i cih pen tua hi khin tan cinah, a banban inah maw. Tuni mi thak, na khut hong lampak sin vua leh a khatvei kong kikhop nai ci om leh, hehpih tak inah. Hong dingsak lo ding, na khut uh na lampak vua leh. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam, a mai ah khat om. Bangzah om lai, bangzah om lai, na lam lai, na lam lai. Kua teng om? Aw, khutbetna tawh muak ziazia ni ei guai, khutbetna tawh. Mi thak hong kikhawm kha khempeuh, lungdam bawl nite, kum thak nite ah zong mate, hong kihel hamtang den mahmah ciang zong hong pai pah un ci-inah, Jesu min tawh hong zawn ung. Amen. Inah tua ciang inah, pawlpi ki-ap nuamte inah, Sia Thangta tawh ahi zong, siate tawh ahi zong, Zoom khan na kimu zel un la, tua khit tak ciang inah, bang a, kaltawpna maw, kaltawpna hi nai lo ahih ciang maw, kaltawpna mai kal ah apna nei ding hi hang. Cih tua kizasak hang hi leh, khai leh tuni, kei hun i mansak vet dia guai. Nau ap ding khat nei hangin maw. Inah, kei hun mansak vet mai ni, i din toh sung leh, i leh sung inah i hun bei kha leh maw. Hehpih tak inah, tu tungah i nau ap ding Topa hong piak Tang Pau Khan Khual, Khan Khual, Pa Muan le Nu Mamante tung panah i ngah tano hi ei. Hehpih takin a mai hong pai vo, khutbetna pia ni ei guai. Nau a ki-ap nai lo thum om lai. Nau a ki-ap nai lo thum om inah, Nu Man Tawng a maw, Semelin pan. Tua khit tak ciang Nu Muan Lian, City View pan. Tua khit tak ciang Nu San Vung, Sanway ah, maw, tua Sanway ah. Nau ap nai lo thum om lai. Tuni Boihboihte, pai phei vo. Khutbetna pia ni ei guai. Tuni Boihboih pen, zato lut lian maw, den ciang ki-at ding. Nau neih dingin maw, tua zong thungetna phawk ni. Inah, a tung ang kah to vo. Pa Muan zong nak kilawm taktak ei mate, a nau tawh. Na sema amah sam ei. Pasian it mahmah pa hi lian ahi ve maw. Tua hi tak ciang Pasian it cih takah it ahih cianga, hiah tano hoih mahmah. Inah, Kuwait ah min Pau Khan Khual hi ngiat, Khan Khual mate. Hong piaksak min phuah zong siam uh ei. Nakpi tak. Tanu ci kha ka hia. Mawk peuhmah. Den khawng ciang nung phin kha dei. Ko bel kitel siam lo le lung e. Kipian den ciang online khong ah i kiho ding khong tam thei tak maw. Nakpi tak lungdam hang. Ta mel hoih mahmah hong pia mate. Nu Maman le Pa Muante nakpi tak lungdam pi hang. Ken apna nei ning mate. Ka khut tuni ka khut lang a tong tawi lel ni ei. Nong muang hia? Nang mai-ah li bang na nei sam ing ei. Lawm i sa hia guai? Na sia i mate kiukiu. Na kei zong ka ta neih ma i ta cil bel kit mahmah cin sia dang ta neng gen ven maw. A dangte zong i thang ina. I hun a daih nawn lo bek hi. A dangte bel kit ina hun pik pe zo nawn lo pa ten maw diak ina. Sikhan hong i pai tak cia siamah ten hi cin tawisak ziau ina. Ta cil bel kia sun a kia suak a dia kici nuam bia. Kihil lua kisa mate. Tua zang Pa Muan thunget sung khong mit singam lua kia suak ding hua lau ding. Lau zeze thang ei. Kia suak vet lo ding ka aw. Kei zong ka ta cil a ka lau pian e. Ina. Isaiah lian 44 a neu 24. Gil sung panin nangmah hong piangsak, nangmah hong honpa Topa in hih bangin ci hi. Keimah in na khempeuh bawlin, keimah guakin vantungte zalin, kuama seppih loin leitung ka zal hi. Tuni a Topa hong piak tano pen a suah ma thamtham in ah Topa in hih bangin hong piang ding cih pen a na gelsa, a na theihsa hi in ah, naute khempeuh pen accident a piang khat beek zong om lo in ah Topa hong piak letsong hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa in ama mi taktak a suak dingin ah, apna Pau Khan Khual ken apna ang nei ning in ah, mipite zong na khut tung zal phei unla, Pa Muan le Nu Maman zong thupha ang piaksak unla, maw, tua thungen khawm ni leh. Topa Pasian lungdam ung, Pa Muan le Nu Maman tung pan nong piak tuni in ah, Tang Pau Khan Khual, hong piapa nangma pulpit siangtho tung panin ah, na minthan nading, na vangliat nadingin ah hong ap kik thei ding thupha nong piak man lungdam ung. Gil sungah om lai in ah Topa, Nu Maman gil sungah om lai in thu ngetsak in ah pawlpi mite, nu le pa, pi le pute in thu ngetsak in ah, Topa Pasian nong piak tano, cidam ludam tak le khut kim khe kim, bilvak mitcimsa in ah hong musak in, cin ka thungetnate hong dawng in ah, Pa Pasian, tun na pulpit siangtho sungah ap kik theih nading hun manpha hong pia na hih manin, hih tano Pau Khan Khual a min a kilawhna munmun ah thupha tawh kizom ta hen. Nu le pate angtanna lungdamna tawh kizom ta hen. Pi le pute angtanna tawh kizom ta hen. A min a kilawhna munmun ah Jesu nangma minthanna hi ngiat ta hen. Topa Pasian, Pa Muan le Nu Maman zong thupha ang piaksak inla, naupang khat a neu lai in lampi man tawnsak leteh, a teek dong lam pial nawn lo ding hong ci na hih manin ah, lampi man ahi Jesu nangmah lampi ah a tawnsak zo nu le pate ahih nadingin ah, Pa Muan ahi zong Nu Man thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, na minthanna tano hi henla, Khazih le pawlpi le gam le minam adingin mi manpha, mi muanhuai, nangma minthanna kilatkhiatna tano hong hisak ta in, ci-in ah Jesu min tawh thupha pia in ah na minthan nadingin ah kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Khut beng na pia ni ei guai. Khut khat a tawi na kisin pah dia. Pa Muan. Nuam a ngei leh phawng zo vet kha ngei, a ihmut lim lua ei. Lai Siangtho. Kap lei pau sin. Zalam ciang pulpit tungah nuamsa lo ding kisa mah. Amen. Amen. Jesu min tawh ka kipsak hang e. Na thukim hiam Nu Ma? Nakpi tak lungdam hang e, leng sang bo le. Lungdam, lungdam. A masa hi tengen, tua ciang ya tengen, tua ciang hi tengen leuleu mate. A thumna man pan. Na se veve mah tawh. Kai le tuna bana bana muak khawm ni le, khut beng na tawh muak ziazia ni le. Topa nong zatsak semsem ngiat ta hen. Dina siapa hong gen mate, tuni tak i vai ding, i bus tawh kisai le i mun tawh kisai tawm khat ken hong behlap nuam ing in ah, Pandan Indah le Pandan Perdana kigawm ding ahih manin ah maw, Pandan Indah te pen bus nai 5 le lang hi lang zakai ding ahih teh nai 5 le minit 10 maw, 15 pawl a tung ding a maw, hong kigen, hong kigel ding hi in ah, Pandan Perdana pen nai 5 le lang mate, a teng pan thot khia ding. A diakin a kigawmte pen hong manlang zaw deuh ding maw, a masat pawl. Hi in ah, biakinn ah bus nih kivaihawm in ah, ciah lam pen naupangte amau i inn tek ah mate nu le pa zui ta ding ahih manin ah, Pudu pen pailam bus khat hi ding, Ciahai zong pailam bus khat hi ding in ah, ciah lamte Pudu bus pen, Ciahai a mi a tam le Pudu le Ciahai a kigawm a maw, hong kha ding ahih manin ah, lunghimawh kei un, hong pai un cih maw, tua bus dim lua ciang pai lo a om kei un cih maw, Ciahai a pawl. Tua le, biakinn zong pen bus nih a kivaihawm in ah, ciah lamte bus khat hi ding in ah, khat hong val ding ahih manin ah, veng tuamtuam a mate, a tam zaw deuh a ciah dingte zong kibehlap ahi zong mate, kitaisak thei ding hi cih tua kizasak nuam hang ei. In ah bus makai ding pawlkhat hong gen kik pawlkhat mate, op ngah lo hite zong mate, a en poster bawl khin, edit khin ta i ciang a, no nong pai theih loh hangin ah bus hong tung hun ding mate, no i veng group tek ah bus hong tung ta in na pai ta vo hi zong mate, na kiging ta vo ci hi zong tua no na pai theih loh hangin ah a thu tawh na vansak thei uh teh, tua khit ciangin hong pai thei ding khatpeuh tungah zong mate, na ap le uh teh zong kilem ding hi cih tua kizasak nuam hang. Tua khit ciangin ah i hall pen, i gam mite mate Sente a kikawm ahih manin ah, zan ni, ni nga ni ko va pai in ah, tua zong limtang vaikhak maw, in ah siangthona tawh kisai a, a diakin ah, a chui le tui, dawn tui limlim maw, a sungah hong lutpih kei un. In ah naupangte zong na kepsak un cih maw, bang hang hiam cih leh amau a pen a carpet pen, hoih mahmah. In ah tui khawng hi zong mate, a diakin ah a nau nen neite pawl mate, nawi bung khawng i buaksak khak loh ding tua hong lunghimawh mahmah maw. Tua ahih manin ah limtak a diakin ah, naupang tawh omkhawm ten mate, kikem siam ding hi hang cih. Bang hang hiam cih leh tua ei a dingin ah khatveina hi in ah mailam ah zong saupi kizom nuam hi hang. Amen. Bang hang hiam cih leh hall hoih mun hoihte pen no Myanmar te nak le deih lo khong kici thei e maw. In ah bang hang hiam cih leh sianthona lam kizo lo e. Hong kawm nuam lo hi lo. Amau hong deih nawn lo e. Bang hang hiam cih leh zun buk, dailen buk, nin bungte, nin bung pen nin bung a zang lo in ah mate, dailen buk khong nin bung a zang. Ahi in ah biakinn sung khong ah, tissue khong, tuibung khong kipai cih pen amau pen zadah mahmah maw. Tua manin ah ei, thu-um mite i khuavak tangsak ta ding hi hang. Amen. Biakinn sungah bel tu laitak ci bangah alta. Amen. Nitakte khuavak a laisai no nu, ZCA pawlpite, Zomite pen thupi taktak uh ci, cih pen i khuavak hi ding hi. Amen. Tua ahih manin ah kikhop tuakte zong mate, biakinn huang sunga i muh nin khawng, i naupangte i paihkhak tuibung nin, tissue khat peuh i muh le zong mate, hih, chocolate hawng khawng ahi zong mate, cucintang hawng khawng i muh le zong tawm in ah nin bungah tau an la ding hi hang. Amen. Tua tawh i khuavak tangsak ding hi hang cih tua a kitheisak hi hang. In ah an zong kine ding ahih manin ah kikhop tuakte maw, tua zong, omdan siam ding hi hang maw, biakinn sungah kine thei lo ding, a pualam ah kine ding ahih manin ah ei a te khah siang pahpah ding hi hang. Amen. I tapang bungte zong, i tui bungte zong, nin bung mah koih ding hi hang, dailen bukte zong mate, siangthosak ding, i cil tui san khong om phial le zong maw, bangsak nena lo ding. Amen. Amau, no Christian zatep khong om lai maw hong cih pen lamdang sa mahmah e maw. Tua pen ei a dingin ah mate i khuavak tang lo thei manin ah, khuavak tangsak ni cih tua a kitheisak hi hang. Tu in ah Topa hong piak thuphate, simna, kaikhopna, apna nei nuam hi manin ah kisehsa teng pai hen la, tua sungah phatna langsa ding, tawtawi le musician te zong mate hong kiging nadingin ah Jesu min tawh sam hi pah ni. A kaikhawm dingte a mai hong pai in ah, Topa'n a kammal om mah bangin ah tampi vawh in, tampi at ding ci hi. Amen. I at nop zahzah Topa adingin ah khaici vawh ding hi hang, tuh ding hi hang. Topa'n leitang hoih ah a kia khaici bangin ah, thupha hong hisak ding hi. Pa Van hehpihna tawh Pa Van hong hu hen aw maw. Pa Van hei zongin ah, Luka Khai mate, Pa Khai. Pa Luka Khai ci ni. Pai lai aw. A dang om theih pak kei le maw. Pa Muan, pai aw. Pa Muan. Pa Muan. Pa Lian maw. Pa Muan Lian. Punute zong bus pi khat hong tai ding hi mawk ahih ciang maw, na veng na pamte uh, i pawlpi mi hi lo naupang nu le pate zong zawn ni. Ina, mi tam theithei mate, i pai ding ina, kizawn hi hang ei. Khai le i vekpi ina, i piakkhiat ding khempeuh i khut sungah humkhawm ina Topa tung apna nei ni. Itna tawh kidim kote kong piak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Na tate thupha hong pia in hong damsak in ah, sepna bawlnate ah Topa, nong piak thuphate ka ngah uh Topa thuphate, nangma dingin ah Topa khenkhia in ah tu in ah piakhia ding ka hih man un ah, nangman Topa siangtho namtui hong sansak inla, aw hih ka piakkhiat ding uh Topa sum le paite in Topa, nangma itna kimuhna, nangma hehpihna le Topa, mite in Topa nangma hong muhna hong hisak ngiat ta in. A thanem mite thahatna le a dam lo mite in damna, a suakta lo mite suahtakna hong hisak ngiat ta in. Ka piakkhiat ding uh Topa sawma khatte, citpiaknate, sumpite, anpalte le, aw mission sumte, Khazih aituam ahi zongin ah, nupite talent ahi zongin ah, antang pham itna banzalte le tuni in ah Topa parking ahi zongin ah Topa, aw nangman Topa ka piakkhiatna kimu a thupha hong hisak ngiat ta in. Topa piakhia khut le bante le sepna bawlnate thupha omsak inla, a sepsepna munah Topa maipha om in ah, nangma ompihna ngah in ah Topa, a khasumte uh khang in ah, a zate uh khang in ah, nangma ompihna a ngah na tate hong hisak ngiat ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, na tate Jesu min thupha pia in, ka piakkhiat ding sum le pai khempeuh nangma khut kong mansa in, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh muak nei leh. Halleluiah. Masa in ah ama min phat thei dingin ah cidamna hong pia i biak Topa minthanna ngah masa ngiat ta hen. Itna sisan cih tawh Pasian min phatna hong nei nuam ung. Khuamial sungah mangthang mite, lamet ding nei lo lamkhial mite, itna in ei hong zongkhia hi. Itna hangin sisan hong luangkhia hi. Na itna in hong phawngto hi. Hong lamto hi. Mawhna khuamial sung si ding kim lai. Na nunna nong pia maw kei lel, lungdamna la thaksa in na min kong pahtawi hi. it huai lo kei, lel nong it mah. Singkuang tungah sihna nong thuak maw? Minthanna kumpi lukhu nusia in, ling lukhu le kei nong tel zaw hi. Na itna in hong phawngto hi, hong lamto hi, mawhna kong mia sung si ding kin lai. Na nunna nong pia mawk kei lel, lungdamna la thaksa in na min kong pahtawi hi. Na itna in hong phawngto hi, hong lamto hi, mawhna kong mia sung si ding kin lai. Na nunna nong pia mawk kei lel, lungdamna la thaksa in na min kong pahtawi hi. Topa minthanna i nget ta hen. Na sia lo ei, Topa phatna la hong sa a tate zongin ah, a za ngai a kiban Topan thupha hong pia ta hen. Hehpihna ei adin kicing kituak takin ah musician-te tawh Topa itna eite laizang hong luikhia a tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le khut beng ziahziah in Sia David tua kipat tawp dong amah hun a ap hi ni. Khut beng ziahziah. I za ding Pasian kammal muak khawm ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Nasia takin ah awng in i Topa phat khawm lai dih ni. Khut beng ding, awng ding. Wow! Halleluiah, halleluiah. Awng nai lo om lai ve hang aw, a nunglam pawl i lem dia. Nasia tak i awng lai dia. Nasia takin i khut i beng lai dia. I kisik kik nawn vet lo dingin, halleluiah. Ke khauh pai takin nasia takin khut bengin awng khawm ziahziah lai dia. Wow! Halleluiah. Amen. Khatvei ciang i awt khawng a val lukha ding hiam cih khawng ngaihsun mawkmawk kai ve. Lai Siangtho simsim le hang, aw, Lai Siangtho in ah awng a Pasian phat ding. Lam unla Topa pahtawi unla, tum ing khempeuh tawh Pasian phat un, hong kici zah zong a kiawng zo nai lo lai hi zen ve cih pen mu semsem kai ve. Halleluiah! Halleluiah! Tute ciang khatvei takte ei le ei nangawn val deuh kei a le hong kici thei hi. Val lo lua hi. Uang takin Topa phat le lo. Amen. Na hih theih tawpin Topa mai kiko khia inla, nuntakna hu hong pia hong kawm Pasian tungah na lungdamna in kukhia inla, awngkhia inla, nuntak tawntungna hong pia Topa tungah na lungdamna in na aw neih zah, na khut khempeuh tawh khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai in. Halleluiah! Hei, hei, hei! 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 Awng ziahziah dih hi maw kai ve. Nasepna khawngah na pau ngam loh, nawt ngam loh teng Topa phatna in awngkhia le lo. Amen. Amen. Na tungah hong hencip teng, na suahtak loh teng, na suahtak loh nang khihcip khempeuh pen hong tuisuah lel ding hi. Topa mai-ah lametna tawh, lungdamna tawh, amah muanna tawh, upna tawh a awng ziahziah zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na gei-ate khiat lawm aw, Christmas mel ngiat ci ei na kici vo. Amen. Halleluiah. Christmas zingah thai-ah thaisawn ciang hong tung ding hi ziau a, bang panin kimu hiam cileh numeite sam panin kilang pha deuh hi. Mitmul khawng panin kilang pha deuh hi. Ang Pasian tate pen amah hong itna hangin lungdam takin ah, khamuang takin ah, kipak takin, angtang takin ah, a biakinn siangtho sungah i phat ziahziah, i lam ziahziahnate ahi zongin, a thunung tate lunggulh tak dangtak taka ngai dinga nungpainate un ahi zongin, khat le khat itna tawh na kihopihnate un ahi zongin ah lungdam bawl pen hong kilangsak ding hi. Praise the Lord. Nungkal sangin hoih zaw ci ei lawm na kici ngiat vo. Na gil zong tui zaw na kici lai sin uh. A khang zaw pawlkhat om ve hang aw. Tua pen it huai hi teh na kici leu cin maw. A hian tawm lo hi ven mata. Tuni thu nih a lem le thu nih, a lem le thu thum khawng mata kikum khawm in ah tha la khawm ding hi hang. Praise the Lord. Tu kha pen kei hampha deuh i ngah maw. Ina, Nipi ni sun nih vei ka ngah nai manin ah Topa min hong pahtawipih un la khat vei khut bengin hong lailai dih ni. Wow! Halleluiah! Ong ve, ua bang cina nui lo dia ong dih. Wow! Halleluiah! Amen. Muan Lal pen amah a ging lo a la nasia tak ang sa thei ina. Drum mah na tum ciang ngaih zaw i mate kici ka hi a. Hin. Nunga deihtak sak le ging lo e maw. A maih hin cia mate lo. A maih pai lo ci ei. Tua hi ina, khai le guai tuni a masa penpen ina i thuah pai ni in. Bang hangin leitungah Jesu hong pai hiam? Mata, bang hangin leitungah Jesu hong pai hiam? Lain zong sa hanga leitung lungdam Topa hong pai, kumpi za ngah ding hi. A pha lona a pha belin sa dih. Bawlpha ding hong pai ding, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha, bawlpha ding hong pai ding. Kei pen a conduct hi ta ka hi maw. Leitung nuamna Jesu mang hi, mihingte la sa hen. Lo lai, lo lai suangpi, suangpi mualpi, kidemin hamuh hen, kidemin hamuh hen, kidem, kidemin hamuh hen. A nunglam pawl. Leitung nuamna. Sa ve ua. Lo di. A nunglam de. A dangten khut beng. Bawlpha, bawlpha ding hong pai ding. Tuni biakpiakna bang om lai. Ciangmawhna a khan lohna in bawlsia lo ding. Lungna lohna a pha belin bawlpha ding hong pai ding, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha, bawlpha ding hong pai, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha ding hong pai. Deihtak awi ni aw. Bawlpha, bawlpha ding hong pai ding. Halleluiah. Amen. Lungdam hang ei. Ziahziah mai in ah. Bang hangin leitungah Jesu hong pai hiam? I mai khat. Koi a mai ta. Ka lai sai. Na piaksak un la. Khat le nih nong gen un la, bang hangin leitungah Jesu hong pai hiam? Kidawng ziahziah ni ei guai. Bawlpha ding hi pah, ka lai sai tua kua hi a. Bawlpha ding, la sa ziahziah ve mah tawh. Bawlpha ding. Satan suksiat khempeuh a bawlpha dingin i Topa hong pai hi. Amen. Ke, na pia lai bawlpha ding, bawlpha ding bang hangin hong pai hiam ci sawm dek tang hi. Bang hangin leitungah Jesu hong pai hiam? Dawimangpa nasepna susia dingin Jesu hong pai hi. Amen. Khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah. Ke. Kuam lai, a gen nuam peuhpeuh. Ken kei a khiam ziau ding. Ken tel lua e ci ve ua. Bang hangin leitungah Jesu hong pai hiam? Kuan dawng lai ding? Khai guai. Hih lamah deihtang gen aw, a ngaih theithei a lungdam bawl hi mawk ven maw taw. Gen ziahziah ni ei. Leitung mi mawh khempeuh gumkhia dinga hong pai hi ei. Amen. Leitung mi mawh khempeuh gumkhia dingin hong pai hi. Praise the Lord. Ke, i om lai hia? Ding ziahziah tun la gen ziahziah le, pulak ziahziah le nga ci viang. Hih lamah zong maw. No, a mai gamla ding aite. Leitung mi khempeuh a honkhia dinga Jesu hong pai. Amen. Leitung mi khempeuh a honkhia dinga Jesu hong pai. Na muhna tua hiah na mel lak lai uh. Khaino hi ei. Lungdam. I om lai hia? Kumpi zangah. Kumpi zangah dinga hong pai. Amen. Khut beng ziahziah ni ei. Lungdam hang. A deih mite a ding bek a hong pai hi. Hong ding ve. Hong ding in la mipi khawng ngen thei aw. Jesu hong paina pen a deih mite a ding bek a hong pai hi maw, leitung mi khempeuh hi lo. A deih mite a ding bek maw. Aw, a deih mite a dingin hong pai hi. Ok. Hong pai toto ei, koi, Pa Thang. Lungdam hang ei. Eite i mawhmai theihna ding, i zat ding tuuno dinga hong pai hi ei. Amen. Tuuno a biakpiakna i piak nading, i piak ding, i mawhmai theihna dinga i zat ding nganno a hong, tuuno lian a hong pai hi cih kei ngen nuam ing ei. Amen, amen. Lungdam hang ei, zak nuam ei, ziahziah. Ke. Om lai hia? Ya. Tangvalte nih na kileh ziahziah vo, zinga baih diu ci. Nuntakna cingtak hong pia dinga. Bang e? Nuntakna cingtak hong pia dinga. Nuntakna cingtak hong pia dinga. Amen. Lungdam hang. No nungakte ciang awng deuh veu ci no. Lawng deuh om hiam? Ding taktak tai. Pasian le eite maw, kilemna pia dinga hong pai. Pasian le eite kilemna dingin hong pai. Amen. Oh, kizom sese. A kizom mah hi lo maw? A bang hi a no, kizom e. Hi lo maw? A kizom mah hi sia. A dang khong nong gen kha deuh. Jesu hong paina hang pen a um mite nuntakna cingtak i ngah nadingin a, tua ciang, a nihna pen amah mah in zong gen maw, kido nading namsau a khah ding a hong pai ka hi zaw hi ci maw. A um mite le a um lote. Amen. Khut beng ziahziah ni ei, ka laisai thupi ei sangpi. Semasan Cing sangpi lungdam. Na min uh S tua kai cia lawh nop se eng. Sangpi San Cing e. Nuam a ngei. Ke. I zom nuam lai hiam? Ni mawk kai ve. A lungdam ding hi mawk hiam, lungdam nang kipia ve. I om lai hia? Nih bekbek khong lai ding. Hei. Kikum san dai ua le bawl khat ci kiwau sim. I om lai hia, om nawn kei le tua zah ci mai ni aw le. Lungdam ei, tuang dawng teng khut betna pe ziahziah nei guai. Praise the Lord. Bang hangin ah leitungah Jesu hong pai hiam? Mata, Luka a lian 19 a neu 10na i vekpi in ah simkhawm ding hi hang. Luka a lian 19 a neu 10na. I sim sasa Pasian kammal i sim mun mahmah zong hi kha ding a. Ahi zongin ah, tu sunin Topa in nang hopihna, nang hong lawnna, ompihna na ngahna, teci Topa hoihna na muhna Topa in hong hisak ta hen. Luka a lian 19 a neu 10na a kituakin i vekpi in simkhawm ni. Bang hang hiam cih leh a zong ding le a honkhia dingin mihing tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. Amen. Bang ci a leh a zong ding le a honkhia dingin mihing tapa a hong pai ahi hi, a ci hi, ci-in ah Lai Siangtho Luka a lian 19 a neu 10na sungah kimu thei hi. Mi tampi in ah biakna a kici a sia om kei maw? Biakna khempeuh hoih kim mah hi, ci-in ah a hoih vive hi, ci-in ah pawlkhat mi tampi takte in ah na gen uh hi. Tua ciang pawlkhat in ah Khristian biakna, Tapidaw a kici Khristian biakna le biakna dang Hindu, Muslim, tua tak ciang ah Buddhist i cihte a kilamdang luatna om kei. A kibang pian himhiam mah tawh, a kibang dekdek hi lel ang ci ahi ve. Pawlkhatte in tua bangin ah na sang thei hi. Khristian ei thu um mite pen biakna dangte tawh kibang dekdek hi peuhmah loin kinak bat loh lua hi zen hi ve. Amen. Kibang lo lua, bang hang hiam cih leh i bulpi kibang lo ahih manin, i kingakna kibang lo ahih manin. Praise the Lord. I bulpi kibang lo pen bang hangin kibang himhiam, kibang dekdek ci mai ding hiam? Tua kibang kei leh bang hangin kilamkhawm thei ding hiam? Tua ahih manin ah Hindu, Muslim i cihte, mah tawh Buddhist i cihte tawh Khristian i cih pen kilamdang cihtakin kilamdang hi ci-in ah tuni-in a thakin phawksak nuam ing. Bang hang hiam cih leh amaute pawlkhatte in ah biakna tuamtuamte in ah Pasian na zong tawm uh ahi ve. Pasian a mai muh nading uh, a mawhna uh a mai theih nadingin, a mawhna uh pan suahtakna a ngah nadingin Pasian na zong uh in, bangci zahta in zong uh hiam? Mi pawlkhatte in ah amau tumtek Pasian zonna ah a zia kibang lo bek na hi a, a sangna munah a zong zong om ei. Pasian a om mah hiam ci-in ah a um lo. Pasian a zong nuam ngiat kumpi, 1960 kum in ah, 1960 kum in ah Russia kumpi Nikita Khrushchev a kicipa in ah a mipilte Pasian om hiam cih pen rocket tawh zongsak hi ci hi ve. Rocket tawh zongsak in a mipilte zong kumpipa thupiak ahih manin Pasian zong dinga vantungah kahto vingveng uh hi ci. A kah uh leh a khawl nading om lo, hawm toto ahih tak ciang mu lo uh hi ci mawk ahi ve. Na hawm toto, leng toto, mu lo, kilehkik. A pilna uh tawh zongin, Pasian kammal um nuam lo in ah a pilna uh tawh zongin Pasian a inn khawngin a om ding sa hi ve. Tua u khawngka khawngah i et dan a, meitung khawngah inn kilamdan mah ta. En ngei uh hiam? En ngei peuhmah nu cem. Wah, TV hun lai-a paw hi ve aw mate, ua lamah. Ina. Pasian om hiam ci-a 1960 kuma Russia kumpipan na zongsakin mu lo ahi ve. Ama pilna tawh a zon leh. Tua khit takteh a mai kum 1961 kum ah zong a mipilte khat mah uh ahi Russia mi Yuri Edot a kicipa in ah rocket tawh leitung hong kimkot leuleu in ah leitung pana a sanna pi 100 le pi 50 a hong kahto in kimkot kawikawi in ah amah pen tua hun a dingin ah mi masa ahih manin ah mi thupite lakah ciaptehna pahtawina na kipia lai ahi ve. Ka len kawikawina, ka pai kawikawina ah bangmah mu keng, Pasian om lo hi na ci ahi ve. A pilna uh tawh Pasian pawlkhatte na zong ei. Tua ciangin ah pawlkhatte na Pasian pen a gamla pekah om ding ngaihsun maw, tua tuate na i gen mah bangin India gam ah ua gunmin bang ai ta, a kisilna zel uh video khawng hang suak zel, mawhna a sianna uh ci pen ginger ei na, ginger gunpi mate. Tua khawngah a mawhna uh a kisiansak theih nading uh gamlapi pek pana India gam ah va zuan in ah, tua teng khawng sum tampi bia va zuan uh in, a nin khawng a bang khawng lamta phial leh, ni hun khat lai-a tui dawn dan a maw, amau zong tua sungah va kipap uh e, mawhna mai nading ci uh e maw. A mawhna uh a sian nading, hamsiatna teng a tawlhkhiat nading khawnga tua ginger gun khawng va zuan va pai uh in ah, biakpiakna khawng va pia uh, va kisil uh ahi ve. Pasian zong uh, a mawh mai theih nading uh pen a hih theihna bangbang lam tuamtuam tawh zong ei. Tua ciang Hindi ten ah a biakpiak uh takte na mu zel uh tam, naupang nangawn pasalte bang a nung uh sik khau tawh hi in, tua takte sik pek thuah in, cia a vat ziahziah uh mai ve maw, sisan luangsak uh ahi ve. A nungzang uh pen amau le amau kisat hi. Sisan kiluangsak. Video sa zong kipost zel ahi ve maw, nidang bangin ah. Cik zet huai taktak mai maw taw. Ei pawl in um au i cih zong tha lai. Man nai kei ve aw, khawng kici thei leng kilawm le kilawm mai e ve guai. Kem pai in. Mai kum khawng ahi lo dia. Mite in Pasian a zon dan uh maw, a nungzang khawng uh amau le amau kisat gawp hi. Liamsak, sisan luangsak. Tua pen Pasian mai a muh nading uh, Pasian a muh theih nading uh a, hotkhiatna a ngah theih nading uh a, a mawhna uh a mai theih nading a Pasian a zong uh hi zen ahi ve. Tua khit ciang bang om lai? Manthawl khawng maw, sukham uh in ah, tua man a kitamte lak khawngah a kheu tawh tai ziahziah ve maw. A siam napi a lak hi peuhmah lo ahi ve. Biakpiakna a pia lua hi zen hi. Tua ciang a cikzet huai mahmah pawlkhat pen a lei ah, hih a lei dawnah bang hi uh hiam cih leh, Pasian a zon dan uh pen sikkawipite vut uh e maw. A lei uh sikkawipi khawng tawh vot uh ahi ve. Hih tengah Batu Cave khawngah zong a nasiat mahmah hun takte pawlkhat kimu thei ci ahi ve. Sikkawipi khawng tawh vut uh. Tua zah Pasian zong e, pawlkhatte in. Ahi hang a ci a sa uh kisat nimin amau le amau maw, kibawlsia in, sisante kiluangsakin, kiliamsakin, kinasakin Pasian a zon uh hang a nungta Pasian mu zo lo hi ei. Pawlkhat biakna leuleute in ah gamsung gamtawng pekah va pai uh in, taya va thai uh e maw. Gamdai taka ni thum antan baih a sa tengin khuadong lamsin uh a, ni thum antan Topa nong zawhpih, tukum ni thum antan kha simin ka nei den a ci. Kua teng i um a leh kum khat in khat vei a om lo hi lo hi maw. A kilam ngam lo, a kilam, a kisial khak ding uh lau cia a lam lo bek uh hi. Tua hi in ah amau pen maw, gamsung gamtawngah va pai uh in, lum lo, ihmu lo, tu taya thai, tho in pet, gulte pai, lau lo. Hi maw kai ve. Pasian zong uh e. Biakna tuamtuamte in a hih theihna zahzah uh in ah, a hih theih bangbang uh a, a nuntakna uh kibawlsia hi taleh, antanga hi taleh, ei antan khawng sang maw. Kawlte ah a biakpiakna uh a hanciam vanglakte antan khawng zawh dih hi lo ahi ve. Tho vai lak khawngah, guahzu daikai nuai khawngah, singkung nuai khawngah, a sun a zan ci lo a, amau pen tua bangah na om zo uh e. Pasian na zong uh ahi zongin a nungta Pasian taktak le hotkhiatna taktak mu lo uh ahih manin kuamah in khamuan tawntungna, lungnop tawntungna, khatvei a thungetna tawh, khatvei a kibawlsiatna tawh ka lungnuam tawntung ei a ci kuamah om peuhmah lo mawk ahi ve. Khamuang zo lo uh, bang hang ahi tam? A zon uh Pasian, a pumpi uh kibal zanzah dong phialin, a pumpi uh kisat nimin, a pumpi uh kiliamsakin, a siasa uh a kisimmawh bawl kei uh hang Pasian mu lo uh hi. Ute naute, biakna dangte in amau kudai ngiat a Pasian na zong uh hi. Tua banga Pasian zong, nang tua bang Pasian zong ding lecin na ngap dia, na zo dia? Zo cih thadah maw, tawh ei pawl Jesu hangin thuak zo, Jesu hangin hi sem zo, hi zo a cite tang khat kel le mahmah sa no maw. Ka gim ka tawl nang theihpih lo kici nuam pahpah e. Ahi na, ka thunget nang theihpih lo, ka antan nang theih, ka piakkhiatna nang theihpih lo, khawng na paupau dah lel vo. A kisial pahpah nuamte hi lai i ve. Hih tengah biakna tuamtuamte in ah Pasian zon cih takin na zong uh a, ahi zongin ah lungnop tawntungna le khamuan tawntungna kuaman ngah lo hi e. Maw, a zon dan uh pen nasia mahmah. Nunglam khat vei zong gen khan in, khat pa bang Pasian a zon dan pen a khut kum bangzah hiam khia lo ci zen ahi ve. Kikhia thei nawn lo suak. Kum tampi sung a khut lam, tua zong India gam mah hi e. Ei pal, nailang sung khut lap ding. Tua nailang sungah zong a worship, a tawpna la, a i kia patna pen bang minute 5, minute 10 ci mah in maw. A tua sung i khut lap ding nangawn haksa sa hi ve. Khut siangthote lamto sa in. I khut pen koi ah om thei? I nung khawngah kizep lilet thei. Ai kei ip sung khawngah om thei ahi ve. Amah pen a kum tawna khut lam hi maw? Kikhia thei nawn lo liang. Lam suak. Tua za Pasian zong e. Tun kong gen nop pen bang hiam cih leh, i kilamdan mahmahna pen maw, biakna dangte tawh, i kibat theih loh limlimna, i kibat ngiat lohna pen mite in Pa Pasian uh zong a maw, lungnopna khamuanna taktak ngah thei lo a, mawhmaina taktak ngah thei tuan lo a, bangzah tan a nuntakna uh Pasian a dingin ci-in ah, a Pasian kipiakhia in kiliamsak in ah, Pasian zong ta phial le uh nuntak tawntungna kuaman ngah lo hi. Ahi zongin eite up i Pasian in eite zong dingin ah, eite tungah, eite kiangah, hih leitungah hong pai i Topa bek om hi. Amen. Tua ahih manin Jesu bang dingin hong pai hiam? Eite a zong dingin hong pai hi. Jesu bang dingin hong pai hiam? Eite a honkhia dingin hong pai hi. Biakna dangte tawh i kibat theih lohna pen tua hi. Amau Pasian zong a, ei i Pasian in eite hong zong hi. Khut bengin i Topa pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. Hong zonna pen deng a, hih tengah i nu i pate, sanggamte in, a tuai a tuai a te in hong gen teng uh hi. I Topa in hong zong hi. Jesu a mangthangte a zong dingin hong pai. I kilamdanna, biakna dangte tawh bang kilamdang hiam? Khatna ah, ute naute, hong kidot tak ciang na gen un, ko pen ka Topa hong it mahmah. Praise the Lord. Ka biak Pasian hong it mahmah. A tapa khat neihsun hong piak dongah hong zong. Tua tapa Jesu in ah a nuntakna piak, a vekpi in hong kipiakkhiat dong kote adingin hong sepsak, ka mawhna khempeuh hong puaksak khinta. Kote hong zong hi. No na Pasian zong uh teh, ka Pasian kote hong it manin hong zong hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin kibang thei lo limlim hi ve, ute naute. Ua, Buddha-te tawh zong i kilamdanna om lua tuan ei a, na cih khak le maw, khial kha ding hi ci. Topa in hopih ta hen. Tua ahih manin ah hanciamna tawh a zongte in zong mu tuan kei. Pilna tawh a zongte in zong mu tuan kei. Sangpi a zongte in zong mu tuan kei, ute naute. I pilna, i siamna, i hoihna tawh muh zawh ding hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin pilna, siamna, hauhna, minthatnate tawh muh zawh ding hi lo ahih manin Pasian in a it mahmah a neihsun a tapa Jesu Khrist eite adingin hong pia khin zo ta ahi hi. Tua tapa Jesu Khrist eite adingin hong pai khin ta ahih manin i Topa Jesu in nang le kei mawhna khempeuh pok khinin Calvary mual tungah mawhna khempeuh kilhcipin beisak khin ta ahih manin leitung lungdam ci-a a awng ziahziah hi zen hi ve. Leitung mi khempeuh gum dingin hong pai a, ahi zongin a um mite ading bekin hih hotkhiatna, a manphatna, tuate bekin tangkha ngah kha mawk hi. Lungdamna Johan a lian 3 a neu 18na ah, ama tapa a um lo mite bang ci, a tapa khat neihsun a um lo uh ahih manin mawhsakna thukhenna thuak ta uh hi. Bang hangin mawhsakna thukhenna thuak ci? A tapa khat neihsun um lo uh ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak uh hi ci-a Johan a lian 3 a neu 18na na gen ahi ve. A tapa khat neihsun eite adingin hong pia khin a, leitung mi khempeuh adingin mawhna khempeuh ama tungah suan a, ahi zongin a um lo mite na hih leh a up loh thaman, mataw, Jesu a san loh, a up loh thaman Pasian mai-ah mawhsak thukhenna thuak ding. Bang mawhsakna? Bang hangin um lo na hiam? Mataw, za napi in bang hangin um lo na hiam? Thei napi in bang hangin um lo na hiam? Jesu nang adingin na mawhna tang dingin mawh nei kisuaksak a, nang sih tang dingin Calvary mual tungah hong si khin ta a, nang mawhna khempeuh pok khin ta a, hong sepsak khin, hong kipia khin pa, za napi in bang hang um lo na hiam? Na luahsuk mawhna hangin Pasian mawhsak ding hi nawn lo. Mawhna hong maisak pen um lo na hih manin hong mawhsak ding hi ta na hi ve. Topa in hopih ta hen. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, hih tengah dengin ah a mai-ah i gen pawlkhatte in ah mei-am khawng sik, a thawl kitam khawng sik, mataw, in a lei khawng uh, ngakawi khawng, khilke a, kiliamsak a, kibawlsia Pasian a zon kei uh hang mu lo a, eite Pasian in ahih leh bel a tapa khat neihsun tawh eite hong zong ahi hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Tua tapa khat neihsun a piak dong hong it Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ahih manin na giate khen lawm aw, i Topa in hong it lua mahmah mate. Jesu in hong it lua hi na kici dih vaw. Amen. Praise the Lord. Johan masa a lian 4 a neu 19na simkhawm dih ni. Hong suaksak un la maw, tua kongkhak teng hi khat a in cin ah. Ok, simkhawm ni le khat, nih, thum. Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in itna i nei thei hi. Kua'n hong it masa ci? Pasian in hong it masa hi ci mawk ahi ve. En amah i teel ma, en amah i it ma in aman eite hong it masa. Praise the Lord. Tua hanga ama hong itna a um a sang theite hi ve. Tua tak cianga i Pasian kibang lo limlim. Hong sepsak dan kibang lo limlim. Amaute in a tuamtuam tawh, vangam a tuamtuam tawh hong gen kha mah inteh, ahi zongin eite i kibat theih lohna in i Topa in hong it masa hi. Praise the Lord. Nang na it zawh mana Pasian hong it hi lo. Aman hong it masa hi. Tua ahih manin eite na zong amah it thei hi, hi pan zaw ahi ve maw. Eite na zong itna i nei thei hi, hi pan ahi ve. Tuate cianga en a it masa hi lo inah Pasian in eite hong it masa hi. A nuai-a Johan a lian 15 a neu 16na simkhawm lai ni. Note in kei na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding gah a gah dingin ka hong seh hi. Tua ahih manin keima min suangin Pa kiangah na nget peuhpeuh uh hong pia ding hi. Amen. Hih Lai Siangtho nih i et tak cianginah hong it masa Pasian. Eite teel masak hi lo, kua'n hong teel? Pasian in eite hong teel. Tua ahih maninah ute naute, leitung lungdam Topa hong pai i cih pen eite hong it luat manin Topa hong pai a, a thei lote nangawn zong lungdam hi. Kongtai khempeuh i pai takteh a thei tawh a thei lo tawh Christmas la kihong limlim. Letsong na kipia uh. A deihna thei lote zong ei Christmas present ci-a, amau bang letsong a hah ngaihsut mahmah company khat le khat bang kipia. Christmas tree hi i singkungte khawng a, kongtai khat le khat kidem kua hoih pen, decoration zepna kua hoih pen cih khawng pahtawina amau a na kipia ziahziah ahi ve. 2024 Christmas decoration bawlnate ah, Christmas tree te ah, a bawlnate a tuamtuamte ah tua pavilion in a khatna ngah hi cih khawng letsong a na sang ziahziah un. A thei a thei lo hi taleh leitung mi khempeuh lungdam takpi hi. Ei bang lungdam lua kisa, lasa nuam tam lua. Lungdam bawl ni ci kei maw? Zanhah ni la tam lua ta, kumthak ni sa un. Hi lo, lungdam bawl ni a kitawng zezen. Topan minthanna ngah ta hen. Lungdam lua a tua ni a lasa nuam, a no dawng 20 bang sa mawk le uh cin bang ci ding. En a siam pawlkhat hawmsak hi cia maw? Kumthak zanah ni pawlkhat, lungdam bawl zanah ni pawlkhat. Ina, i vekpi a lungdam bawl a sa nuam gai. Tak cianga lemno ding hi kumthak a ci un cin pawlkhat ba kinolh kei hi ina. Khasia ki un na siam man ua kumthak ang kikoih hi. Hi veng. A siamte i khen kul hi lo maw? Aina. A siamte i khen kul. Tua cia kikhen hi maw kai ve. Tuate cia a na tang ngen ngen nawn lo ding. Amen. Hong kikhen pen i muan teng kikhen hi ziau. Mate, ahi hi ven. Muan lohpi kikhen lo ahi ve. Tua hi na, a minak i hi, amah pen lasak uk mahmah i takte tua ding, tua, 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 a siam teng tua, a siam mahmah, tua lo teng a utte nong pia hen, ci hi. Koi ci na, tua zong kipan kik sa ni. Kilungdam takpi hi, maw. Bang hang hiam cih leh hih leitung mi khempeuh mawhna a lakhia dinga, tua khempeuh panin a honkhia dinga, i manthatna panin, Pasian kiang panin i manthatna panin, i taikhit manna panin, Satan hencipna panin suahtak nadingin i Topa eite zong dingin hong pai ahi hi. Amen. Bang dingin Jesu hong pai hiam? Eite zong dingin hong pai a, eite a mawhsak ding hi loin i mawhna khempeuh pan honkhia dingin hong pai hi. I Topa hong paina pen nang pen gina kei deuh cia, hoih kei deuh cia, kei tawh kipawl thei kei ni ci dingin hong pai hi lo a, nang mawh mahmah mawh, na mawhna khempeuh ken a vekpi-in pua khin ta ing. Mai zo kente na cih khempeuh zong ken a vekpi-in pua khin ta ing. Singlamteh tungah kilhcipin beisak khin ta in. Pasian tanu aw, Pasian tapate aw, bang lauhpih nawn ding na uh hiam? A vekpi-in ka zo hi, man khin ta hi ci-a tangko i Topa Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa Jesu hong pai pen eite zong dingin hong pai hi a, eite honkhia in hong pai hi. Khut bengin i Topa pahtawi ni. Khat veivei takte mi i zon tak ciang bang ci, mawhsak nuam a zong thei ve. Ai na, thuhilh nuam khawng a zong thei, a tuamtuam ci nuam a zong thei, tangkha tui hawpsak nuam khawng a zong thei. Zon dan a tuamtuam om ci mai ni e. I tate i zon takte i sat nop man khawng a zong thei. Inn sungah hang nuam lua, i pasalte la ci ngam lo, naupangte tung tusak ziau. Deihtak a, a gilek. Nuai phei ci khawng. Pasian in hong zonna pen na mawhna a mai nadinga a zonga hong pai hi zen ahi ve. Tuni nute naute, lungdam bawl bangzah vei bawl ta na hiam? Jesu Honpa Topa na sam nai kei le maw, i Topa hong paina pen nang a dinga bangmah lo tawh kibang ding hi ei. Malaysia kum 10 lungdam bawl mang kha ta ing a citen khut hong lamsin ua le. Ka lai sai tam ve hang e, a leng baih ding teng. Topan thupha pia ta hen. Pandan Jaya pan Cheras lam a leng dede. Jaya pan Pandan lam a leng dede zong om di tai ciam aw. Kum 10, kum 3, kum 2, kum 1. Bangzah bangzah kum na mang phial zong a maw, Jesu Honpa Topan na sana hong zonna. Amen. A nuntakna pia hong zonna, hong sapna, hong hotkhiatna na sana na up kei leh nang a dinga gilvah taka na nek lel pen maw, a tampi paikhia ding hi lel ahi hi. Lungdam bawl tak ciang sa tam ni lote bang ci, inn lam a bang sung pai. Tha dim lo. Kalsim a ne zo lo i tak ciang khatvei i nek pen uak nek lua. Sung pai zatui ne kik zawm lua. Mi sa ne tha dim, ei sa ne tha bei. Nu sen. Nang hi nite hong kiam pian teh ci vo. Tua pen thu khatna hi, thu nihna khawng tawh zong man theih maw. Eite zong dingin hong pai hi a, hong zonna pen, aw, ka Topan kei hong zonna pen mawhsak dingin hong zong hi loin hong maisak dingin hong zong hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka cinlahna teng hong kawk dingin hong zongin hong pai hi lo a, ka cinlahna teng khempeuh a kicing nuntakna pia dingin hong zong hi. Amen. Woo! Tua pen a thak ang phawksak nuam kai ve. Jesu bang dingin hong pai hiam? Jesu bang dingin hong pai hiam? Ci-in hong, aw, kei zong dingin hong pai hi. Kei honkhia dingin hong pai hi. Praise the Lord. Na gia khat na dong inla, Jesu bang dingin hong pai hiam ci-in khat in tua i gen thu nih na kidawng dih vo. Khat a man ciang khat in dong kik ding. Ei it masak hi kei, ama hong it masak hi na kici vo. Hi lua. Aman hong it masa ahih manin a tapa khat neihsun eite a zong dingin hong paisak ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin it zo keng, hoih zo keng, Pasian mai mu ding kilawm keng ci peuhmah kei o. Na kilawm lopi mah thei in, a Pasian in a tapa neihsun a zong dingin, eite a zong dingin hong paisak hi. Halleluiah. Na ginat loh, na hat loh mah thei a, a tapa khat neihsun a zong dingin, a sam dingin, a honkhia dingin hong pia i Topa ahi hi. Tua hi kei le maw, Rom a lian 3 a neu 23na ah, ka nungah zui unla, mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla hi. A hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi. Mi khempeuh Pasian muhna mawh ciat ahih manin Pasian maipha a ngah zo ding, hotkhiatna a ngah zo ding, dikna a ngah zo ding kuamah om lo. Tua ahih manin a tapa khat neihsun a zong ding. Hih mi khempeuh mawh a kici teng, a mangthang teng a zong dinga i Topa Jesu hong pai hi. Tua Jesu hang bekbek a maipha a ngahte hi hang hi. Amen. Pasian mai a mu kik theite hi hang hi. Praise the Lord. Efesa a lian 2 a neu 12 pan 13 simkhawm lai ding hi hang. I vekpi in ah, tua hun lai-in Khrist tawh na kikhen uh a, Pasian teel Israel minamte hi loin a pualam mite na hi uh hi. Pasian in ama mite tungah piak dingin a ciam thute zong a ngah na hi kei uh a, Pasian a nei lo lamet ding bangmah nei loin leitungah a om na hi uh hi. Amen. Khrist tawh a kikhente, Pasian tel Israel minam zong hi lo, a pualam mite, a diakin ah eite bang mah tawh, Gentile mite, a pualam mite na hi uh hi. Pasian in ama mite tawh piak dinga a ciam thute zong maw, Pasian in a mite i ngah ding thupha ahi zongin, kha thupha, van thuphate, a ciam thute zong ngah ding a kilawm maw, kilawm lo? Lai Siangtho simna, kilawm maw, kilawm lo? A kilawm lote hi photphot hi ve. Maw, ngah dingte na hi kei uh hi hong ci ngiat hi ven. Na hih sawm hang hi lo. Ahi hangin a bangci, Pasian a nei lo, lamet ding bangmah nei loin leitungah a om na hi uh hi. Ahi zongin, praise the Lord. Bang tawh zom hiam cih leh, ahi zongin a gamlapi ah a om ngei hi napi in tu-in ci. Tu-in kua tawh? Khrist Jesu tawh na kipawlna hangun ama sihna in Pasian kiang hong tunpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama sihna in bangci, Pasian kiang hong tunpih hi. A mangthangte, Luka sungah bangci, a mangthangte zong dingin hong pai hi. Tua ahih manin mawhnei mite bangci, thukhenna kithuak. A mawhte bangci, dan kipia. Sihna zah dong ding mawhna neite kikhailum. Tua ahih manin ah ute naute, leitung mawhna khempeuh a puapa mawhsakna thukhenna kithuak hi. Maw, kua mai-ah thuak ei ta? Pilat mangpa mai-ah thuak ei. Siampi liante mai-ah kipaipih ei. Herod mai-ah kipaipih ei. Mawhna a nei lo pa, sagote in ah biakpiakna ah a gawh ding khawng uh tuu, keel, ganno a kaih bang uh a, kam khat zong ham loin a pai bangin a cih mah bangin ah, i Topa Jesu kam khat beek pau lo hi. Dawng kik lo, Pilat mangpa in bangci hong dawng ve hi lai e ve maw. Pau kik ding bang sawl kei, ahi hang pau kik se lo, dawng lo. Bang hang? Leitung mawhna khempeuh pua takpi a. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah eite zong dingin hong sawl a, tua hong zonte Pasian kiang hong tunpih nuam ahih manin kam khat beek pau lo a. Halleluiah. Tua mawhna thaman sihna pen aman singlamteh tungah thuak takpi. I Topa in minthanna ngah ta hen. I Topa Jesu in mawhna thaman thuak maw, thuak lo? Thuak takpi. Nang le kei, eite khempeuh mawhna thaman aman singlamteh tungah thuak takpi hi. Singlamteh tungah a sih man kibawlsia ei, a dangtak ei, a gilkial ei, maizumna thuak ei, cilphihna thuak ei. Tua khempeuh singlamteh tungah hong sepsak khit tak ciangin a tawpna bang ci ei ta? Jesu a sih ding tak ciangin man khin ta hi. Sep ding khempeuh zo ta. Amen. Leitung mi khempeuh mawh hi ci-a ciaptehna panin, Pasian ate panin ah dawimangpa ta, dawimangpa mite hihna a hong kikaisate, Pasian ta ahi lote, mawhnei ci-in hong kiciamtehte, Jesu Khrist mawhnei kisuaksak a, Jesu Khrist singlamteh tungah hong sihna hangin eite midikin hong kisangin Pasian kiang hong tunpih hi ci-in ah Lai Siangtho in a gen mah bangin, tuni-in ute naute, hun khat lai-in ah eite mimawh hi mah hang a, ahi zongin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian kiang a tung khinte i hi zen hi. Kilawm lopi man dikna ngahin Pasian tate hi hang a. Tua ahih manin ah a vangam bek hi loin Pasian kiang hong tunpih Jesu Khrist hangin hih a leitung thupha mahmah zong ngah ding a kilawm ngiatte hi zen hi ve. Amen. Na um ngam un a guai. Na up uh leh amen ci ziahziah ve uh a. Pasian kiang hong tunpih zo in a dangte hi zo lo ding na up leh bel maw? Na up ngam kei leh bel um ngam leh lo. Amen. Bucim bek na up leh zong um photphot ding. Um nai cih pen bang ci? Ai, i muh ngei nai lo, a kimu ngei nai lo hi ven. Na muhsa tungah um ding, um nai lo hi photphot ahi ve. Hong pai nai lo, a hong um photphot. Praise the Lord. Tua pen kua muanna tawh? I Topa muanna tawh. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, hih tengah vantung panin, Pasian kiang panin ah eite zong dingin hong pai i Topa in ah hong zonna, eite hong sapna, eite adingin mawhnei a suakna a vekpi in zo takpi a, Pasian kiang eite hong tun takpi a, eite pen kilawm na kisa, na kisa kei zongin Jesu Honpa Topa in sangin, Jesu eite zong dingin hong kisawlpa, hong kipaisakpa, eite mawhna khempeuh a puapa na upna ka leh Pasian kiang a tungsa, Pasian kiang khatvei tak ciangah i pumpi i kha mahmah tawh va mu lai ding. Ahi zong tun bel i min a tung khin, a kigelh khin, Pasian tanu tapate i suah theihna Jesu hong zonna ahi hi. Amen. Thu nihna ah samsiatna pan suahtak nading. Samsiatna pan suahtak nading. Piancilna a lian 3 a neu 17 pan 18 simkhawm ni ei. A kituakin ah, khat, nih, thum. Tua ciangin mipa kiangah, nang in na zi thu mangin, nang in na ne kei ding hi ci-in nang kong thupiak singgah ne na hih ciangin, nangma hangin leitang in samsiatna ngah hi. Na nuntak tawntung gimpi-in na semin na an nek ding na zong ding hi. Ling le kiakte nang a dingin hong pokhiasak ding a, nang in gamlak kungte na ne ding hi. Paikhiatna a lian 20 a neu 5 pan 6na simkhawm lai ni. Okay, a kituakin ah, tuate mai-ah na kun kei ding uh a, tuate na bia kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah note Topa Pasian a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah pate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thukin, ahi hangin kei hong itin ka thupiakte a zui mi a tul tampite tungah itna kip a lakpa ka hi hi. Amen. Hih tengah i sim masak pen Piancilna a lian 3 a neu 17 panin en le hang, leitangin bang hangin samsiatna ngah a leh, leitangin bang hangin samsiatna ngah? Adam thuman lohna, maw taw, mi thuman lohna, Pasian thu a man lohna hanga leitang mahmah in samsiatna ngah ahi ve. Leitangin samsiatna a ngah takteh leitang sung panin bang hong pokhia? Lingkungte hong pokhia, kiak khoh dingte hong pokhia ta, lingte hong pokhia ta, haksa pian a sep ding hong piang ta. Tua pen bang? A thuman lohna hanga Pasian in a kha bek uh hi lo, hih leitung mahmah a samsiatna, a leitang mahmah in samsiatna ngahsak mawk ahi ve. Pasian thuman lohna in a leitang mahmah samsiatna ciang tunsak, po takpi, piang takpi, na sih dongin khua-ul kalin na na sep tak ciang bekin ah an ne pan ni teh ci. Pasian kam hong tung takpi in ah, hih tengah Paikhiatna sungah tua i simna ah bang bulphuh nuam deuh hiam cih leh, a am Pasian, Topa Pasian, a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah pate mawhna tate tungah khang thum khang li dongin ka thuk ding ci zen ahi ve Pasian. Khat veivei takte maw, innkuan khawng i et kik tak cianga, i beh, i bawng, i phungdan en le hang, pawlkhat pen nupa kikhen ei leh, amau zong, a tate a zong, a nu a pate tua dan hin, a tate zong tua ci inteh cih khawng na za ngei uh hia? Om mate. Kiza mun mahmah a diaka ei sung, ei mi sung banga maw, kiza mun mahmah ahi ve. Tua ciang a pan TV a neih leh a taten zong nei ding. A siavuanten hong ci ahi ve maw? Tuitu na pa in a nei hiam? Sikhum a nei hiam? Nei i cih nak leh, aw, na pa in nei a ci a, nei hi ci. Nei kei ci leng, aw, nang a nei hi ci. Hi ve, hi ve, mate. Na pa in nei hiam, na nu in nei hiam? Kidong kei mawk ahi ve. I natna gilte pawl bang maw? Ahi na. Tua ta cia, ei zong khat ei cia bang kiu. Ka pa in zong natna tua nei. Tua dan a si, kei zong tua dan a si ning cih khawng hong lut thei mawk hi ei. Na om ngei uh hia no tua dan? Om ngei se lo hia? Ka nu ka pa zong tua ci takteh, pawlkhat bang kipia lua in ah, ama zu duh mana ka pa in zong zu dawn ei cia, kei zong zu dawn ding. Ka pa in zate paite ken hong tep ning cih khawng maw taw. Hi na. A nu in mi gen siasia, aw, a nu tua dan hi ven, a tate, a tanu zong tua ci lel lo dia. I ci ngei hia? Ci ngei lo maw? Hi na. Ute naute tuate en leh a nu, a ta, a pu, a tu cih khawng kizomsak hi ve. Lai Siangtho ah tua i et tak ciang bang, siavuante cih tawh kituaksa mahmah ka hi ve. Khanggui kizom samsiatna na hi mawk hi ei maw? A hoih lo, i deih loh. Aw, a nu zong tua ci maw, a ta zong tua ci in ci, a tanu zong, a pa zong tua ci maw, tua ci in te, a pi a pu teng a tua ci ve, tua ci in ci. Om hamtang. Ei a piangthaksate nong kici kha pahpah maw? A tua lamah kikipsak i lungsim, i neu tungah kipan i zakzak hi mawk ahih tak ciang tua nong zo pahpah mawk ahi ve. Ute naute, tua khempeuh zong Jesu in a zawhsa hi e. Halleluiah! Halleluiah! Galatia lian 3 a neu 13, ka nungah zui zo dekdek. Lai Siangtho in ngaihsak lai, khauhsak mahmah ding, i awt nasia taka awng ding. Amen. Nitak ciang kikhop man tak ciangin ah, tua hi lo. Nitak kikhop man ciang an hong kivak ding maw. Ke, ka nuang zi vo le, Lai Siangtho in sing tunga kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin, eite a dingin Khrist in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Amen. Ezekiel a lian 18 a neu 1 pan 4. Loptakin sim ziahziah lai. Topa in kei tungah thu hong ngen leuleu a, Israel gam sung mite zat belin a neih paunak, a pate in lenggahzu thuk ne a, a tate hakim cihna pen bang a cihnopna ahi hiam? Kei pen Pasian a cihna hi maw, ci khai ngei. Kei pen a nungta Topa Pasian ka hih mah bangin kong gen in ah, Israel gam sungah hih paunak na zang nawn kei ding uh hi. Mi khempeuh keimah ahi a, pate ahi a, tate ahi zongin keimah a ahi hi. A mawh mipa bek si ding hi. Amen. A tawpna velval mate. I mawh lo dih, thupi lo dih. A mawh mipa bek si ding hi. Tengah i den bang hiam cih leh, a tungah khang thum khang li dongin a thukpa hing. Leitang pen kua hangin samsiatna ngah hiam? Mi thuman lohna hangin, Pasian thuman lohna hangin leitang in samsiatna ngah hi. Tua ahih manin thupha om lo hi. Tua ahih tak ciangin ute naute, hih tengah i et tak ciang Galati a lian 3 ah eite tangin kuan samsiatna thuak ci? Jesu, i Topa Jesu Khrist in samsiatna thuak hi. Pasian in ah sing tungah kikhai mi peuhmah bang ci? Samsiat, Pasian samsiat mi hi ci. Tua ahih tak ciang eite tangah kuan singlamteh tawh samsiatna thuak? Jesu in. Tua ahih manin thukham zuihlahna khempeuh samsiatna pan kuate suakta ci? Amah a um mite suakta. Halleluiah. Jesu a um mite suakta. Tua ahih leh hih tengah Lai Siangtho i et kik tak ciangin Ezekiel a lian 18 a neu 1 pan 4na ah Topa mahmah in ci, hih paunak kizang nawn lo ding. A pa in lenggah thu a ne, a tate hakim cih pen kizang nawn ngiat lo ding ci mawk ahi ve. Na nu na pa bang natna tawh si hen phamawh kei, a man khin ta, nang pen cidam ding um in. Halleluiah. Amen. Ka nu ka pa tua ci takte ka hong tua ci ngiat ning ci peuhmah kei o. I huan khan ning pen Jesu hangin. Praise the Lord. Jesu hangin na nat lai zong maw, kei bang tua ka ci thak pen a sung pan hong suak ka cih pen mah tawh. Hi na. Hong phul thei pahpah en. Thuak lah lo mahmah. Kian leu ngin ah nei pian ka ve ua. Tua dan tak cia, oh, cin. Pi zong suak thei cianga, taya khani cia kici thei dekdek e maw. Hi na. Tua khempeuh i upna panin ah. Amen. Halleluiah. Tuate nangawn Jesu min tawh, Jesu hangin kei pen a siang khin ta cih upna tawh na pulak ngiat inla, na up ding pen ka pa zong tua natna, kei tua ci hi lo in ah, ka pa tua natna tawh hi leh zong kei dam ding hing cih pen up ding ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Ka nu ka pa kikhen, kei hun a kikhen lo ding, upna tawh pulak in. Amen. Ka innkuan sung nuam lo, ka pu ka ku tua dan a buai den, zu tawh a buai dente, kei hun a buai nawn lo e, kua hang? Jesu hangin. Halleluiah. Kai, i khang tangthu hong khel, i tangthu khel tawh hong kilumletsak i Topa Jesu hi mawk lo maw? Amen. Tua na ciah ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum. Sa ziazia dih ngah ten. A hong dawn ding a maw, lungdam khut kilen ding. Eu tak ei mate. Tua hi mawk a ve nute naute. Jesu hangin ah eite in ah tua khempeuh a ngah zote hi hang e. Na pumpi tungah bangbang pia hen. Na lungtangah na up ding pen kei tuate tawh kisai lo hi hang. Innkuan nuam vet lo, nupa kikal ah tua cici khawng na neu tungah kipan na zak ahih leh zong kei tawh kisai lo. Jesu in tua khempeuh beisak khin ta. Jesu in tua khempeuh tawh samsiatna thuak khin ta cih pen um ngiat in. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen samsiatna khempeuh pan hong suahtak nading a hong pai ahi hi. Amen. Ama sep lah om kei. Vangam hong tunpih a, Pasian tang suahpih Zopa in tua khempeuh ama dia cih tham kei lua. Na upna khetet ken. Leitungah cinin pia kei ding na natna, na innkuan sungah a tuamtuamte na hong tung thute, thu le la a tuamtuamte, na kim na pam ah hong nawk khate na hong pia kei mai ding. Ahi hang huankhan vet kei aw. Jesu hangin kei tuate pan a suakta. Halleluiah. Halleluiah. Tua lungtang mahmah na kibawl pha lecin na nuntakna kilamdang hi ding hi. Praise the Lord. Tua dingin Jesu eite samsiatna khempeuh pan suaktak nadingin hong pai hi. I mawhna a mai nadingin a sisan luang henla, si ziau le kingah napi-in bawlsiatna thuak dikdek a, cilphihna thuak a, a vidu sung le a lim sung tia i Topa Jesu dial kitengsak hi. Lai Siangtho dan lian in ah vidu kizaih ding hi leh bangmah ten loh ding hi mawk hi. Zumna a tawp dong a dang om nawn lo, zumna khempeuh nangawn a thuak i Topa hi. Cilphihna thuak hi. Zahkona thuak hi. A luzang pan a khemuk dongin kibawlsia in, et theih ding bangmah om lo zah dongin, mihing mel zong pua nawn lo zah dongah bawlsiatna a thuak hi. Si ziau in a sisan luang ziau lo hi. Ute naute, tua khempeuh eite adingin hong thuaksak i Topa hi. A mawk thuak hi lo hi. Amen. Halleluiah. Eite adingin a hong thuak, eite adingin hong sepsak, eite hong zong i Topa minthanna ngah ta hen. Tua samsiatna khempeuh pan hong honkhia, tua samsiatna khempeuh panin ah hong suaktasak i Topa tawh lungdamna in khut bengin a awngin Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. 12 le lang man ding. A tawpna penpen, denga Sia Thang Tan zong Bible study hong gen kha ciang ka lungnuam peuhmah e maw. Hih lungdamna thu, hih thu teng a tun nadinga kua teng kizang masa hi a? A pil teng maw, a siam teng maw, a hat teng maw? Kuate nuntakna kizang hiam? Pasian in ah a tapa eite zong dinga hong paisakna a zat mite kuate? A simple mahmah in ngaihsun la, a haksa lo kei ding uh a, theology uh a ci uh a ci khong tai kei un aw. Ute naute, dengin ah hong kigen kei mate study ah. Mary kiphal hi. Amen. A kiphalna pen maw, baih mahmah ding i sak leh suang tawh kiden lup theih hi mawk ahi ve. Mary pen Kha Siangtho gaisak ding kiphal hi, hi ziau lo hi e. A langkhat a bang om? A langkhat a bang om? Suang tawh kideng lum thei thukham hanga. A nuntakna luangkham a, aw Topa, nang a ding a ci ahi ve. Na deihna, na utzawkna sang nisimin na khensat, na kalsuan, na pai nading, na pau nading ta, aw Topa, nang deih bang na ci zaw aw. Halleluiah. Pasian vangliatna mu ding hi ci. Pasian vangliatna na mu nuam na? Pasian nasepna nang tungtawn a mite lungdamna thu khawng a zak ding, a kikhel ding khawng na ut na? Nang tungtawn khuavak tan ding khawng na ut na? Mary banga maw, Topa, nang deih bang hi ta hen ci-a na kiphal lecin, tua kiphalna pen bang, ama ut teng sepna hi lo hi. Suang tawh kiden lup theih a luangkham ahi ve le. Tua zah a kiphal ahi ve. Joseph a thuman nuam mahmah pa. Thuman nuam in bang hangin a zi mak sawm hiam? Pawlkhat ten ci thei mate, ahi na. Tua Lai Siangtho i sim takteh a buai pawlkhat om thei ve. Thuman nuam cin a zi mak sawm ci zel. A koici dan hi ding hiam ci. Study pawlkhat bawl kik liang bang na om thei hiam cih leh, Israel Judah mite pen zuthawl a piak khit uh leh nupa a omkhawm nai lo bekin nupa bang lian a kisang uh. Tuate ciah tua khat pen gai leh a mawhna lian mahmah ahih manin suang tawh den lup lian ding. Joseph in na masim henla maw, na masim henla amah pen pasal tawh a om lo hileh a gaina pen suang tawh den lupna sang nem zaw ding hi cih tua thukhun na om ahi ve. Maw, in bang hiam cih amah pasal tawh hi nawn lo ahih man. Pasal tawh a om lai-a a gai lian a leh bangci suang tawh den lup ding. Tua khat pen thukhun khat na om ahi ve. A Lai Siangtho ah bel ken amau i, Judah mite thukhun ci mai ni maw, thukham sungah. Tua hi inah i et tak ciangin bangci, a Mary lah it mahmah ahih manin Amah tawh nupa in lah a omkhawm lian nai lo, a yang nupa bangmah in amau zuthawl kipiasate a ngeina uh a kisang ahih manin, amah lo tawh a gai hong kitheih leh suang tawh kideng lum ding. Tua ahih manin ah it hehpih in thuman nuam ahih manin ah mawhna ama tungah thukkikna a tun ding leh zong a nem zawk nading ci-in ah a zi pen a maksim sawm hi ci ahi ve. Tua pen kigen ngei kei te mate. Hi in ah a it luat man. Tuate ciang pawlkhat ten Lai Siangtho tua study bawl khop tak ciangin nungah zong ken gen ding ka ci-in mangngilh lo kha in ah, i lawp luat ciangin maw, i gen nop teng kimangngilh pahpah kha in, bang hiam cih leh Mary pen i it sin bang hanga ngai mahmah in, thuman taka gamta nuam cin a zi maksim sawm hiam cih khat om se ve maw. Hi in ei bel buai khang e, i vekpi in thei ang. Mate, hi in ah a lungbuai pawlkhat om thei cia. Tua tengah a zi a hehpih luat man, a it luat man in ah na maksim sawm maw. Hi in ama tungah a gaina kithei in suang tawh a kiden nading pan suahtak nading zong hi ding hi ci-in ah, thukhun pawlkhat ah commentary i et tak ciangin ah na kimu thei hi maw. Cih tua hong gen nuam pak ing ei. Joseph zong mate, tua bangin a thuman nuam mahmah pa ahih hangin a mang sungah Topa vantungmi a kilat khit, a gen khit takteh va pai vingveng. Zingciang thaici ci lo, zingsang tho pai vingveng in a zi la pah ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuate ciangin lungdamna thu i tengah a masa in ah i Topa Jesu hong suah nading, eite tungah hong tun theih nadingah a zat mite en lehang a pilna, a siamna, mataw, a hauhna, a minthanna, tuate kigen masa kei ve, ute naute. Pasian mai-ah a citak, Pasian mai-ah a nuntakna khong a na siangthote le a kiphal a kiniamkhiatte na hi mawk hi. Amen. Nang innkuan sung pan, na nuntakna pan Pasian hoihna mite na muh ding na ut le maw, sum le pai, pilna, siamna, hauhnate kisam kei hi kei ei, kisap hun um mah ei. Tuate hi masa kei ei. Topa mai na hih bangbang na kiphal lecin Topan a minthan nading hong zang ding ahi ve. Ganbuk khem, hotel khempeuh, zintunna khempeuh dim ta. Bang bek awng lai a leh i theihtheih sap. Ganbuk bek awng lai. Tua leh ganbuk ah i Topa Jesu suak takpi. Gan an nekna kuang suak kisial takpi. A ganbuk hoih maw bang maw tuate study bawl man nawn, gen man nawn kei hang e. Ahi zongin ah tuni donga i Topa Jesu hong suak khit zawh kum 2000 cing khin ta. Tua dongah a kigen lai pen bang? Ganbuk hi mawk ahi ve. Lungdamna thu, hong suahna thu i gen ding nak leh a kipel thei lo pen bang? Ganbuk zong pa hi e. Aina, inn lamah huang neite, gan neite in i gante pen zimui khawng i kapna, i ganbuk khawng, paknamtui khawng i koihna, i lupna ei khan khawng bek a kikoih ahi ve. Ahi hang hih pen a minthang pen khat hong suak mawk ahi ve. Amen. A minthang khat, a minthang pen khat hong suak. Bang hang ahi tam? I Topa suahna mun hi mawk hi ven. I Topa mun ngahna mun hi mawk hi ven. Na nuntakna Topa in mun a ngah nak leh mite in Pasian mu ding hi lel. Praise the Lord. Mite in khuavak mu ding, mite in ci bang na alna hong ciam kha thei ding. Kuan mun a ngah nak leh? Jesu in mun a ngah nak leh. Amen. Kei Pasian tanu na cih khangte, va Khristiante zuai lua khong kici lel ding ahi ve. Topa hopih ta hen. Khat vei tak ciang no a lamlamte thuak kha khong kici thei ve maw? A cite bel hoih sak eng. Ken gen zel in ah, pawlkhat ten tua dan a ci, i nute khong thungen khong hat deuhdeuh le khong han hat deuh vaw ci. Aw, galdo ahih takteh a galte nidang a sang tamzaw hi in ah ci kai ve. Aina, hi mah lo maw, gal kuan hi mawk hi ven thunget pen. Gal mai-a nawk hi mawk kai tak cianga, gal mai tai kua dik heuhau ci bang om di, so vengvang di ven. Tuate ciah ei a dawn a gal do lote dik ding ci nai ve. Gim ding tawl ding hi ven. Hi mah lo maw? Mate, na zi an a tan leh, na pasal an a tan leh, theipah lian ding tun takte aksa zo wan ziau. Na maitai, na namtui inn sung na siangthosak. Tate khawng na puah sisiat tuai le kihang lo di le lai ve. Amah galkuan lai in ah an khua huan lai uh tak cia lawmte, a gimte. Galmai nawk khinta, sihtan pai khinta i cianga a han suak hi lel. Kha tawh kidim lo hi kei, a gim lua hi. Galdo na sia lua hi na ci un. Hi mah lo maw le guai. A galdo hi ven mate. Ni na. En pen itna a nei semsem ding, a lungduai mahmah ding. Hi mah e, hong lungduai lo, a ziang a tha en lecin nang sang lungduai zaw veve. Na ci uh hia? Na dim bang man sang iat. Hi Hi mah e, hi mah. Maw, tua ahih manin ah, tua pen bang pan a kong lak ai ta. Ganbuk pan a tua ciang tung mate. A tawpna hi hang ei guai. A tawpna hi, a man hi ta hi hang ei. La zong sak kul na lo, siapan thupha hong pia lungdam ko leng zong a man hi ta hi hang ei. Tuni maw, bang hang a hih teng hong gen thapai ka hiam cih leh, tua birthday kibawlna khat ka lungsim ah hong suak lua mahmah e. Birthday phalbi laitak hi in ah, mun khat ah birthday kibawl nasia tak a, game kimawl uh. Tua a game a lelte, a kimawlna uh a lelte pen inn pua vuk giatna lak ah koih ding ci sese uh e. Dan piakna ah. A birthday nei pan lel. Amah zong kimawl e ci, aman zong lel. Ahih tak ciang a a pualam kikoih. Hih teng ah i theih ding khat ah ka lungsim hong phawng mahmah pen, a birthday nei pa inn pualam vuk lak ah kikoih. A zan thapai a lawmte kimawl in phawk nawn lo. Zingsang in ah a phawk uh tak, a et uh tak teh, a birthday nei, birthday a bawlpih pa uh pen na gonggo khin ta hi ci. A si, kong hon un a ciang a, a lawmte gamlum lua kuaman za lo ahih tak ciang a inn sung lut thei lo. Vuk lak ah om ahih man a si khal, a si khawl e maw. Na khauh khin ta, na keu khin ta hi ci. Khat veivei tak teh, aw, i Topa hong pai cin, nungak le tangval hong kizui thutthut a, leng thutthut ding hi lo ahi ve tu laitak pen. Pasian tua lungdam koh ding ahi ve. Amen. Kiciamnuih a kisawksawk hun ding lo ahi ve. Topa in hopih ta hen. Christmas thu-um mite a ding a maw, i gumpa tungah a birthday nei pa, ei hong honpa, eite hong zongpa, i Topa pen mangngilh lo ding hi hang ei. Halleluiah. Tuate ciang nisim nipi zan zing deng ciang tua thu mang kigen leh lungdam taka na awng ziahziah o. Amah i phawk kei leh bang birthday bawl thaman om ahi a. Ahi na, a sa duh bek ding hi ve. Tuate bang ci? Buaisak lel ahi ve. Tua ahih manin ute naute, tua hangin ah hihte a kigen hi hang a, tuate sungah i tawpna tua pen ah, inn sungah, innkuan ah maw, i nuntakna ah mite in Pasian hoihna mu hen na cih leh maw, nisimin Topa in mun ngah hen aw. Topa mun ngahna bawngbuk ahih hang, ganan nekna kuang ahih zenzen hang, i Topa mun ngahna tu dongin ah a minthang pente lakah khat hi mawk hi. Leitung bup in thei ta le thei ta kei le lungdam hi. Hihte mah kibawl hi. A thei lote in zong hauh lawh lai hi, VC puai tamate bangin. Amaute nangawn thupha san lawh zezen mah tawh. Aw, tua ahih leh eite na zong nak san ve ni hang e. Praise the Lord. Tua ahih manin na um inla thadah kei in. Praise the Lord. Amen. Um i tak ciang a, kei pen Topa min tawh dam zo khawng ci dingin ah, coffee tawh kidem lote in coffee khawng tam theithei ne lo ding maw. Pasian ngaihsut theih nading ei pilna khuak hong pia hi ve. Ahi na, a haitat ding hi lo. Tua pen ka tawp nading ci lai ni. Khat ta ding pi nuam ing ei. A khat ten kei ka si khum cin niangtui a khum theithei duh e. Ka si khang thei ci a khum theithei duh. Pasian nang a hai ding a hong bawl hi lo. Ahi na. Ei kidem lohpih thei in, i nek teitei pen bang ci? Haina khat ahi ve. Na ci uh na. Na gil a vah hang nang thuak kik hi ve cin. Kong it luat man a kong gen hi ei tuate pawl. Kuaman hong gen khol lo ding, hong piapia lai ding e. Sa sung kuah tawh kilem lote khawng piakpiak a duh keng, kei kilem keng a cih leh pia lo pah ding hi lel. Ko bang upate siate an ne khawm le hong in ah, kaifan khawng ka nek uh tak ciang uh a voksa pa nak leh, pakhai kilem lo ahih ciang hong pia phei zel, ko lungdam mahmah. Amah lah an kan tawh kilem ziau, a buhsih bek tawh nek hang a cidam hi lel. A voksa ne le hoih lo ama ding a. Mi lah lungdam, amah lah cidam. Hi lo maw? Mah tawh. Dam zo khawng ci dingin na duh bangbang ne lo ding. Pasian in eite pen maw, a mi mawkmawk hi lo lai. Pasian tanu tapate hi. Hi lo maw? Pasian tanu tapate hi mawk hi ve hang maw? Tua hi mawk i tak ciang ah pilvang ding hi hang maw? Cidamna khawng i gen takteh siaten tua ci-in a ci ut bangbang a i hih suk phei ziahziah cih dan hi lo ahi ve. Galkap lau kei vo, lungnuam vo khang ci ding, galkap palikte mai hong man theite lak khawng a pai ding kisawl hi zenzen lo ahi ve. Lauh theihna pan Topa in eite hong kem hi cih Topa hong ompih lam hong kigen nuam ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua hi tak ciangin ah, koi, kizomzom kha in ci. Hi in ah, Jesu hong paina pen eite a zong dingin hong pai a, hong zonna pen eite a honkhia dingin hong zong hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua tak ciang a nihna bang ai ta? Hamsiatna, samsiatna panin eite honkhia dingin i Topan eite hong zong hi. Praise the Lord. Tua khempeuh upna tak tawh na pulak inla, tuni a kipanin na uplahna khempeuh Jesu min tawh bei ngiat ta hen. Tua tak ciangin, tua khit ciangin nisimin Topa mun na luahsak inla, Topa mun na piak nak leh mite in Jesu nang tungtawnin mu ding a. Praise the Lord. Topa hoihna teci a panna uh suak ding ahih manin ah, Jesu a dingin khuavak cih bangin a al nuam, khuavak bangin a tang nuam na hih leh, nisimin Topa na nuntakna mun na pia in. Nang i khansa ciat, nang i lunggulhna, nang i utnate sangin Topa na deih bang a ci zo ngiat ding mimal khat kim. Hih thu thum tungtawnin Topan khat teitei in ah hong lawngin thupha hong pia ta hen. Siapan man zawh leh la sa nawn lo in ah lungdam ko in ah siapa thupha piakna tawh man ni. Mata. I thukim hia? A khut uh la ham liang hi lo maw. Hi ci zong hi lo he, hi ci. Do a hi a ci dan a. Nong ci uh ciang sa nuam hi nge ci. I biakpin ding to ni in ah lungdam ko ziahziah ni ei guai. Eite nong paipa tungah i siapa in ah tawpna ah thupha piakna hong neihsak hen o. Halleluiah, halleluiah. Oh, rama ke shara pa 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 ke shara ma ke she. Oh, Topa Pasian, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Topa nuam ung tuni in na kammal tungtawnin ah Topa Pasian tha ka kipia uh a, ka theihsa ka zaksa uh hiang khatvei ka kiphawksak uh a, nangmah nong paina in ah, oh, Topa kote a zong ding, nangma zongin kote kiangah Topa Pasian nong paina, nong zonna in, oh, a mawhsak ding hi lo in ah Topa hong honkhia dingin hong pai na hihnate hangin, oh, na tungah lungdamna kong ko hi. Mawhna khempeuh maisak in ah, oh, mawhna sal panin ah, mawhna sila panin, oh, nangmah in ah Topa nong honkhia zo a, mawhmaina ngahsakin, suahtakna ngahsak in ah, oh, Topa na tungah lungdam takin ah, halleluiah ci-in ah min phat thei in, lungdam takin biakpiakna kong piak theihna uh, nangma nong hotkhiatna, nangmah kote adingin ah a zongin nong paina ahih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa nangma tungah ka nuam, minthanna pahtawina khempeuh tangtawn tung ta in. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung. Tuni in kote nuntakna nang a ding mun hong piak ahih manun ah, na hong teng inla, ka minam sung uah, ka pawlpi sung uah, ka innkuan sung uah, nisim ka nuntakna uah, nang ganan nekna kuang sungah na kisial mah bangin ah kote sungah hong kisial inla, na minthanna, na vangliatna a mu na ta mimal khat kim hong hisak ta in. Sia David tungtawn a ka zak uh na kammalte le a mawk kiat kei henla, a deihna sem lopi in ah a hawmpi in nang kiang kileh kik kei ta hen. Dentak cia biakpiak nadingte ah zong nong ompihna lamdang hong kilangsak inla, mimal khat kim tawh hong kipulak lai ta in. Jesu min suangin lungdam ko in, na hehpihna phat in ah, na tungah lungdam kong ko a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. I sia i vei-ate, i nung i mai-ate, Merry Christmas na kici vo nai mahmah ta hi. Merry Christmas, Merry Christmas. Lungdam lua ing ei leh, nitak ciang kimu kik ni ei guai. Niangtui dawn lo in kuamah na ciah kei vo. Hello, pawlpi mite, na dam kim tek uh hiam cih i Topa Jesu min tawh kong hopih masa uh hi. Tu sung teng ZCA pawlpi in program tuamtuam nei i hih manin a banbanin thupulakna hong nei nuam ung. A masa in Church School nipi vai i pawlpi in. Hello, pawlpi mite, na dam kim tek uh hiam cih i Topa Jesu min tawh kong hopih masa uh hi. Tu sung teng ZCA pawlpi in program tuamtuam nei i hih manin a banbanin thupulakna hong nei nuam ung. A masa in Church School nipi vai i pawlpi in kum khat in khatvei ta i neih det ahi Church School nipi ni pen hong tung ding 22 December 2024. A mun ding pen hih Sanctuary of Glory, Kuala Lumpur ah kizang ding hi. A hun ding pen nitak nai 6 le langin kipan ding hi. Hih hun bawlna sungah i kihel kim theih nadingin a vengveng pan bus in hong dawn ding hi. Bus in hong dawn nading mun a vengveng in zaksakna hong nei ning. Pandan Jaya bus nih nitak nai 5 le lang, Cahaya bus nih nitak nai 5 le lang, pailam khat, ciahlam nih. Pandan Indah, Pandan Perdana bus khat nitak nai 5 le minit 20, Pudu bus khat nitak nai 5 le lang, Maluri bus khat nitak nai 5 le lang, Cheras Ria, Les Mall, Cherry Apartment bus khat nitak nai 5, Shamalin bus nih nitak nai 5 le lang. Hih bang danin bus in hong dawn ding hi. Gilkial ding tawh patau kei un. Hun man ciangin nek le dawn zong om ding hi. Topa hoihna mukhawm dingin i Topa Jesu min tawh kong zawn uh hi. Hong pai hamtangin na kisik kei ding hi. Tua ahih manin 22 December 2024 ni Sunday nitak khangno hun biakpiakna pen i biakinn ZCA ah om lo ding hi. Christmas dawn ni biakpiakna vai. Christmas dawn ni biakpiakna pen hun nih in kikhen hi. A masa pen 24 December 2024 Tuesday nitak nai 8 panin ah zan 12 ciang hi ding hi. Hih hun geelna sungah phatna le biakpiakna nasia takin neikhawm ding hi hang. Tua ciangin solo, nih lasakna, awli tawh phatna, choir, khut le khe tawh lamna le talent tuamtuamte tawh Pasian min phatna hong nei ziazia ding uh a, a thupi mahmah Pasian kammal zong sakhawm lai ding hi hang. Tua ahih manin tut na nuam na deih leh hong tung baih mahmah in cih zong kong theisak nuam lai uh hi. Hun man ciang e leh. Hun khatna man khit ciangin gilvah takin nek ding dawn ding zong om lai hi cih hong zasak nuam lai ung ei. Hun khatna man khit ciang hun nihna. Hun nihna pen zingsang nai 1 panin ah nai 6 ciang hi ding hi. Hih hun nihna sungah present change zong om ding ahih manin a kihel ding peuhmah in letsong kiging khol ciat ding hang a, letsong manzah ding pen RM 20 tungsiah pan kipan ding hi. Tu bek hi lo, zanhakna om sempoh, nem tuamtuam kimawlkhopna tawh kilawmtatna neikhawm dingin hun nuamtak zangkhawm ziahziah tawng ei. Christmas ni pen a hun a mun ding le a vai teng pen pawlpi pan makaite in hong zasak kik ding uh hi. Merry Christmas! Hello!